بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана, иншааллахӀ, хаттар-жоп луш эфир дӀахьур ю, Дала мукъ лахь. Хаттар-жоп тӀехьа, Telegram чохь, YouTube чохь. ТӀаккха вай хаттар ло агӀо, вайн жима хийцина шуна, хаттар ло агӀо, ша хьехамаш тӀехьа, хьехамаш тӀехь оцу директ чу лур ду аша хаттарш. Яра эфир дӀаяллалц директ хьайоьллуш ю шуна. Хьехамаши. ТӀаккха. Так. Чхьаволу админо хьайоьллур хир ю шуна иза. Йиллина яцахьа. Ткъа ша директ чу а ваьлла, оцу хьехамаш ша канал ю Telegram чуьра. Цу чохь прямо цу чу яздича сообщениш. Вайн гур. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Юха оху чу хаттар дала йиш ю шуна YouTube чохьа. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Всё, YouTube чохьа связь йолуш ю, хезаш ю, гуш ю. YouTube чохьа дала йиш йолуш ду шуна хаттар шен лучун. YouTube чохь. ХӀа, иза собар дела, эфир дӀайолийта ласвиг. Так, вай хьехамаш канал чу. Чу билгалдина шуна хаттар муха дала деза. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Дерриг салам, маршалла, беркат, къинхетам хуьлда хьуна. Чечен, Алла реза хуьлийла, баракаллаху фик. Так, хаттар, ахи, Заккир, хаттар дала мегар ду, иншаллах. Абу Халид, новкъа дац, хьан бот чу дийр дара, со портной ваьлла, паргӀат жоп делча. Ма, сай личный бот чу дийа, я окху Сайд Али аьлла, яздина гой, цу чу директ чу даа мегар ду. Жим-жим и бот дӀакъовла гӀерташ ву со, директ чу дийа, директ чу а мегар ду. По шапке канала. Окху Сайд Али аьлла бот яц, Абу Халид бот? Бот а йоцуш, хӀа, бот а йоцуш. Ме Сайд Алин чу дийа вопрос, прям директор ю, директ ю. ХӀинца оцу канал чохь дала хаттар прямо. Обновить яц, ма цунна со дика ду тӀаккха. А, да, да, обновить еза, да, обновить ца, иштта ца го шуна и директ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху, нохчи борз. Насчёт панических атак лаьцна хьахаден, мичара сийнах хуьлуш ю уьш. Сиха дӀа мо йохур яра тӀе, баракаллаху фик. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Валла, и панические атакаш, и цхьа луьра, мо оцунах, Ӏилмано тӀечӀагӀдеш иза далехь, масалан, цхьа бахьана ду аьлла, иза дарба дан йиш ю. Ша вуьшта, дукхачу хьолахь и панические атакаш хуьлуш болу нах я цхьа жин лазарх кхетта хуьлу уьш, я цхьа, мо оцунах ала, Делах тешар тӀехь мелла а, мо оцунах ала, цхьа ампаль йолуш хуьлу уьш. ТӀаккха мо оцунах я хӀинца Делах тешара, хьо Дела, Дала хьайна яздина долу хӀуманах, хьо Дела кхеллах хьо тешаш хилча, хьайна тӀе Ӏотталуш долу мел долу хӀума Делера дуй хьуна хууш хилча, ТӀаккха цунна кхийла кӀелара хьо вала йиш йоций хьуна хууш хилча, и адам паргӀат ма дегӀи. Адам паргӀата цо са ца гатто цо. Сов тӀех са ца гатто цо, цунна сагатта хӀума хила ца хуьлу. Цундела и сагаттар, и панический атакаш, и сов тӀех сагаттар дукхачу хьолахь ийманца доьзна хӀума хуьлу иза. Дукхачу хьолахь боху ду шу, массо а боху дац. Вуьшта лоьраш, масалан, тӀечӀагӀдеш, иза хӀума делахь а, то есть цхьа физический цхьа проблема йолуш, иза хӀума хилча ма ша дара иза. Цундела иза, и панический атакаш суна хьайта дукхачу хьолахь психологашна тӀелела моьттуш а ву со, юха цара цӀера е цхьа успокаивающий таблеткаш чу кхуьссу цара, масалан, боху. Цундела и оцу успокаивающий таблеткаш дукхачу хьолахь наркотический хуьлуш ю уьш. Цара цхьа а пайда ца бан адаман. Цара мела муьйлу уьш, баттахь, шин баттахь. Цхьа кхин агӀо ца хилча-м кхетой, кхин агӀо ца хилча кхетой, амма дукхачу хьолахь иза адамийн юхадоьрзуш хуьлу иза. Цундела шен тӀехь болх бан беза Делаца, АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг чӀагӀо еза бусалба саго, шена тӀехь къахьега деза. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Зудчунна условий развод еллехь, цо и условий елли развод юхаэца йиш юй боху цуьнга, ала обязательно дуй условий развода юхаэца ала. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. И ша, масалан, и шарт дуй, ахь хӀоттийна хила долу. И бехкам буй, и бехкам царна хуьлуш йолу развод ю кху юьйцург. И бехкам хила баллале, цо иза юхаэцахь, тӀаккха иза, и тӀалакъ южур яц. Масалан, хьо чуьра ара ялахь, хьо, масалан, неӀар сарах хьо ара ялахь, хьо йитина йогӀу цо олу, масалан. ТӀаккха цо и дош юха оьцу-кх шен. Яра YouTube чуьра дӀахедийр моьттуш ву шуна со. Так, хьай хьалам латий асар. Так. Шен де де болх бан беза, ас баьржа элча дӀахедийр. ХӀаъ. ТӀаккха иза, масалан, лоьраша галдаьлла хӀума а дац иза бохуш хилча, тӀаккха цо мухӀле тӀечӀагӀдо иза, цо иза ийманца доьзна долу лазар дуй. ТӀаккха цо ма-алларе, вай ма-алларе, и шена тӀехь болх беш, Дела хьахош, азкараш доьшуш, тӀаккха Къуръан доьшуш, АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг чӀагӀъеш, Ӏибадат тӀехь къахьоьгуш хӀума дан деза, масалан. ТӀаккха бен: «Ала би зикриллахи татмаиннул къулуб», боху сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь. Хоийла шуна, Дела хьахорций бен шуна синтем карор боций. Синтем ма цу хӀуманций бен карош боций аьлла, АллахӀ Дала сацадина иза. Цундела тахана нах хуьлу-кх ахчан тӀехь синтем бу моьттуш, я даьхни тӀехь синтем бу моьттуш, я бераш хьокъехь, бераш тӀехь синтем бу моьттуш, бац, хир а бац. И АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг царна бен синтем хуьлуш бац адаман. Ткъа цундела иза хьахор царна, цуьнан царна, масалан, юкъаметтиг царна, цуьнца хеставалар царна, цунна Ӏибадат дар царна бен хуьлуш яц и, хуьлуш бац и синтем буй. А синтем дӀабаьлча вайн ма хаьий, атакаш хуьлу, массо а хӀума хуьлу. Валлаху аӀлам. ХӀун боху цо? Так, some things, хьан цхьа вопрос юкъера даьлла моьтту со. Жена готовит ему дома, она должна платок одевать, боху. Мила тӀехь цо вуьйцург? Так, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Через день жинаш лоцуш, хьийзош, хьийзадар, кхин цхьа а билгал сагатдеш хӀума а дуй? Цуьнга хоьттуш ву моьтту суна. Ийман вахьдаьлла хилар билгало юй? Муха? Кхин цхьа а билгал сагатдеш хӀума а дуй? Жинаш лацарх лаьцна хоьттуш валахь, жинаш лацар цхьа сагатдан доьшуш хӀума а дац. Ийман вахьдаьлла хилар билгало а яц. Жинаш хьоьца цхьаьна тӀом беш хилар билгало ю-кх иза. ТӀаккха цо иза ца хилийта, цунна дуьхьал Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цуьнгара деана долу азкараш хьокъехь Аятал Курси дерг, тӀаккха СубхьаналлахӀ, АлхьамдулиллахӀ, АллахӀу акбар алар дерг, 33 хӀора. ТӀаккха и дӀавуьжучу хенахь, дӀавуьжучу хенахь ламаз керахь долуш дӀавижар, аьтту агӀонна тӀе дӀавижар, тӀаккха вуьшта цигахь деана долу: «اللهم بك أسلمت، اللهم بك وضعت جنبي وبك أسلمت» бохуш долу доӀа, и доӀанаш, то есть Делан Элчан суннатехь деана долу доӀанаш, и цо, то есть и цо бахьанаш леладар дуй, иза цунна дуьхьал хӀума ду иза, цо бахьанаш леладар. ТӀаккха иза, то есть иммунитет муха хуьлу ахь, масалан, хьайн тахана витамин хӀума юуш, масалан, дегӀ чӀагӀдо-кх ахь, иммунитет чӀагӀйо-кх ахь, могушалла тойо-кх ахь. Иштта хӀума ду-кх иза дуй, амма яра синцарний доьзна ду, ийманцарний доьзна ду. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Сайд-Ӏали, хӀун ду цигахь, муха Ӏаш ду шу? Алхьамдулиллах, дуй къинхетам. Баракаллаху фик. Алхьамдулиллах, хӀун ду цигахь шу, лар дуй? ХӀумма дац цигахь шу, Дала дика хоьйтийла шу. Алла реза хуьлийла, баракаллаху фик. И панический атакаш хила баьхнарг вацара, иза вукху тӀетухур дара ас, и Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, и суьйранна азкараш дешчул тӀаьхьа, и по 100 раз и ла илаха иллаллаху вахьдаху ла шарика лаху дац. И алар оцу чӀогӀа гӀо до шуна, ас сайн тӀехь испытать дина ду шуна иза. Вай дийцинарг ду-кх иза, баракаллаху фик, и суннатехь деана ду иза. ТӀаккха иза Дела хьахор ду-кх иза. Дела хьахор ял дикоха дарба карор дац, и мухли цу хьокъехь, валлаху аӀлам. Иза жайнахь ду боху иза, цхьа шайх вара дуьйцуш, и по 100 раз Ӏуьйранний, суьйранний аьлча, и сихьар дац, иза хьан дегӀан хьакхалур дац аьлла. Сихьран ша иза азкарш ша дукхо долу деана долу азкарш ша цу хьокъехь, цу юкъахь хьийхош ма дуй, и жинийн болх, сихьрийн болх. ТӀаккха иза цу хӀуманах ларвар цхьа бахьанах бахьана ду-кх иза. Цу хӀуманашах ларвара, адам лардара цхьа бахьанашах бахьана ду-кх иза. Валлаху аӀлам. Шена тӀера кредит списать дайта мегий теша мах, те мегий теша мах белча списать деш хуьлча? Оцу хаттарна жоп лайша, Алла реза хуьлда. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ша кредит муха дийча, хьарам ма дуй иза эца. Кредит эца хьарам ду. Иза эца йиш йолуш дац вай. Ткъа, масалан, и списать дайта мегий аьлча, иза списать дан ца мега аьлла, Аллаху аӀлам, хӀума дац. Мухли, масалан, иза муха олу цунах, шен ниет долуш деш хилча. ТӀаккха цунна шен закат дӀа а луш, цу ахчан закат дӀа а луш. И дича, ша, и, масалан, и кредит цо эццехь а, и ша эцчул совнах дӀадала йиш йолуш а ма вац иза. ТӀаккха, масалан, цо 1,5 миллиона эцна, масалан, боху вай. 1,5 миллиона, миллион эцна, цо 1,5 дӀадала дезаш ву иза кредит. Хьовсалаш. Ткъа цо, масалан, цо миллион бен дӀадала йиш йолуш вац иза. Динехь ша эцчул бен дӀадала йиш йолуш вац иза. Цхьа сом совнах дала йиш йолуш вац иза. ТӀаккха иза эцциг эцна даьлла-кх, масалан. ТӀаккха иза кӀелхьарвала, хӀуъа дина кӀелхьарвала йиш ю цунна, вала йиш ю. И ша хьаэцна болу барам буй, иза дӀа а къевлла, цул тӀаьхьа шен банкротство йина, и ахча дӀакъовлур ду цо. Иштта цунна уггаре гӀолехь долуш долу хьал хир ду-кх цунна. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Со ваша, Telegram лело ца хаьа, сон хаттар хьоьгу чохь прямой дӀадала мегаш дуй? Дала мегаш ду хьуна, ахи, баракаллаху фик. Единственное, цхьа хӀума дара, вежарий, хӀокху чу бовлуш хенахь, вай массо а хенахь олуш ду, Telegram чохь хаттар луш волу саг ша цхьана цӀахь валахь, Росси границехь валахь, граница тӀехь валахь, и шен цӀарах хӀокху канал чу ца вийлар. Шен цӀарах канал ша, совнах хьовзам ца балийта, шен цӀарах хӀокху канал чу ца вийлар, цхьа пустой канал создать йина, оцу канал цӀарах хьо чу ваьлча, хьан цхьа а хӀума гуш ца хуьлу. Хьо хьайн лича, хьайн цӀар тӀера хьо чу ваьлла хилча, хьоьга, масалан, шен луучуьнга язло кху чуьра тӀе таӀийна. Цундела шайя и кхерамазалла аша ларийча дика хир дара, шу дуьхьа, вай массеран дуьхьа. И ду Россин территори тӀехь балахь, вуьштам кхин цхьа а кхин сагатдан йиш хӀума дац. ТӀаккха и кху чохь, масалан, и шен, масалан, сагатдан хӀума долчо, и бот чу язо йиш ю, YouTube чохь язо йиш ю. Ло, Адлан. Алла реза хуьлда, со ваша, Францера вахар боху, суна. Баркалла. Чохь цӀе а ца гина, Дела хир ду, Алла реза хуьлда массарна, хьал де муха ду массарна. Алхьамдулиллах, декъа хетам, Дала дика леладо. Шу лар дуй? Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах, Дала дика хуьлда. Со ваша, хаттар муха ду сан, кху Францехь шийтта шо хан ю со вехаш, кхузахь доставкаш еш, балхахь ву со ду камионаш, и 2-3 тонны камионаш тӀехь. ТӀаккха цигахь оцу шеф ву болх бечу, цхьа Ӏарбо ву иза, ша ламаз-марха долуш, бусалба стаг ву иза. Цо делахь ахчан тӀехь, тӀаккха ахча сацош ши дала дезаш долу, 2000 дала дезачохь 1100 бен ца луш, 800 чу сацош, иштта хӀумаш леладо цо. ТӀаккха ахча хьа ца дало, тхоьга машен чуьра 20 литр, 30 литр солярка даккха, аша солярка даккха, и ахча аша иштта чулара, ша Ӏедалегара и хьадоккхур ду. Но официально дац иза, вежарша тешалла дина хӀума ду и цигахь, цо ша хьааьлла ду оцу шефо иза. И даккха ша бакъо ло шуна камион чуьра, Ӏедале ша двойне хьадоккхур ду иза аьлла, иштта хӀума ду-кх. И даккха мегий, и даккха мегар дуй цо, иштта тхан ахчанна зе деш ву иза хьа ца луш. ТӀаккха и тхуна и ахча ца дала, и машен чуьра и 20 литр, 30 литр солярка доккхуьйту цо. И даккха мегар дуй тхуна, хьанал хуьлуй тхуна иза, цо ша и магош хилча. Валлахь, ахи, суна хам ца хаьа цунах лаьцна, талла деза-кх и хӀума, Аюб, ахь хӀума олий, Абдулвахьид. Марша догӀийла шу. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Иштта деллий иштта хаттар. Суна ца везара цуьнан хаттар. Хаттар ма ду, хаьий хьуна, яра болх беш ву, яра болх беш фирма ю цигахь Европехь. ТӀаккха ша кхеран фирма начальника бусулба саг ву, Ӏарбо ву. ТӀаккха цо шайн ахча чу сецадо боху цо, 2000 дала дезачохь, 1100 бен ца луша, 900 чу сецош, сов кӀезга. ТӀаккха цо цуьнан меттана, ахчан меттана солярка эца олу боху цо, цо шайн машен чуьра солярка хьа а даккхий, уьш перевозками заниматься деш болуш тӀе дукъуш. ТӀаккха чуьра солярка хьадаккха, ша Ӏедалера хьадоккхур ду олу боху цо. Ерш фирмин начальник ву, цо цхьана агӀор шен Ӏедал цхьана агӀор компенсировать деш хьадукъу ша дайина бохуш дуй. Цо двойне, со ваша, цо Ӏедалгара, налоговый ши инца Францехь олу. Цаьргара шозлагӀа хьадоккху цо шена иза. Ма-дарра дийцича. Цо лачкъийна а олий хьадоккху, цаьргара доккху? Цо вообще дукха долу балхахь, некъахь. Камион дукха. Списывать деш ду-кх цо, дуй, солярка? Списывать деш ду-кх цо? Да, да, да. ТӀаккха тхуна цунах конкретно аьтто хуьлу тхуна, хӀунда аьлча 10 дийнахь болх беш хилча, 200 литр доккху, ас пока даьккхина дац цигахь, сайн билггал бух ца хиъча, ца даьккха, ца ваьхьаш Ӏаш ву-кх со иза. ХӀора дийнахь 20 литр даккхийта цо, даккхийта? 20 литр доккхуьйту цо, баттахь 200 литр хуьлу иза, тӀаккха и дӀадоьхкича, 300, 400 евро уггар кӀезга даккхало, тӀаккха жимма, оцу ахчана, цо хьа ца лушчунна жимма компенсация хуьлу. Компенсация хуьлу цунах тӀаккха, иштта аса бакъдерг дийцича, пока ладуьйгӀуш Ӏаш ву, цхьана иштта вежаршка хаьттира аса, иштта цхьана накъостий хаьттина цо, иштта чу вале, вопрос цу чохь ло аьлла. Иштта шу тӀекхаьчнера со, валлахӀи, АллахӀ реза хуьлийла шуна, аша беш балхана. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Собар дела, ахи, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, Чечен. Аюб, Абдуллахь, даш хӀума олий цу хьокъехь? Дела, суна мегар ду аьлла ца хета, иштта хӀунда аьлча болх беш, валлахӀи, керста стаг, валлахӀи, ямартло ма ю цо аьшпаш буьттуш еш ерг цхьана нахана. Ю. ТӀаккха теш хӀотта, просто тахана хӀун до иза-м, кафирш барош-м, тӀебахийта мегаш барош, тӀебахийтар цхьа вопрос ду, амма хьо царна болх беш, цаьрца тешаш тахана шайн хӀуманаш лечкъош, масала, шайн солярка лечкъош волу стаг или шайн цхьа ахча лечкъош волу стаг балха хӀоттор ма вац и стаг ву. То есть обязательно цигахь ша йолу деталаш дӀа а яздина, хӀара а дийр дац, важа а дийр дац ца бахар, иза оцу юкъа догӀуш ду иза, ахь цхьана стагца барт бина, ас хӀара хьо балха хӀунда оьцу стаг ву? Хьох теша а теше, балха оьцу шуьшинна хила барт бу цу хӀуманна тӀехь уже, аманат ду шуьшинна юккъахь дерг. И керста валахь а, бусулба валахь а, и санна долуш долчу меттехь а, хӀума цхьатера лардан дезаш ма дуй. Керста валахь а, бусулба валахь а цхьатера хьо цуьнца цхьа юкъаметтиг хьо еш валахь а, хьо тешаме хила везаш ву, бусулба стагана санна, керста стаг иза валахь а. То есть керста вара ахь лулуг лело йиш йолуш вац хьо цуьнца юкъаметтиг хьо еш валахь а. ТӀаккха цундела и цхьа ямартло ю аьлла хета суна, оцу стаго лелош ерг. Тера-м суна хета иза иштта, хӀунда аьлча хьо стройкехь балхахь хилча, масалан, хьо даже государственный стройкехь хилча, хӀума лечкъо йиш ма яц, масалан. Керист вара аьлла, хьуна хьан работодатель керист вара аьлла, иза, то есть бусулбанеха массо а хӀума шен низамца ма дуй. ГӀазот керист сагигара даьхни хьадаккхар, керист саг са эцар, ша мел дерг массо а хӀума шен низамца, мегаш дерг, мегаш доцург билгалдина, вахь диллина ду-кх вай, цхьа бандиташ ма дац вай. ТӀаккха и цунаха, масалан, иштта хӀуманца цхьа барт хилча, юкъаметтиг лелош хилча, юкъаметтиг эцар, йохкар лелош хилча, иза лардан дезаш хуьлу вай. Ткъа иза, масалан, цу Ӏарбочун агӀо ю-кх иза, масалан, кхаргара-м цхьа ямартло яц, ерш-м хаа хууш, масалан, хьан оьцуш бу уьш, начальнико хьан эца. Цо деш дерг, масалан, иза мегаш доцуш хӀума хилча, нагахь санна иза мегаш доцуш хӀума хилча, цунна цу тӀехь накъосталла дан йиш ца хуьлу вай. Цунна цу тӀехь накъосталла дан йиш ца хуьлу, цо хьан хьакъ хьан деха йиш ю хьан цуьнгара. Масала, ахь болх бина долу хьакъ хьан деха йиш йолуш ву хьо цуьнгара. Цо хьан луш дац, хьан даккха йиш йолуш ву хьо цуьнгара. Масала, хьайн хьакъ дуй цуьнгара, оцу Ӏарбочуьнгара. Масала, хьан 2000 дала дийш иза валахь, цуьнгара хьан даккха йиш, човхина а, тоьхна а, хӀуъ дина а дуй. Иза хьайн хьакъ хьан даккха йиш йолуш ву хьо. Амма цунна гӀоьнча а хилла, цо лачкъош йолу хӀуманна тӀехь, иза как бы муха олу цунах ала, цо списывать еш йолу хӀума дӀахьош ву хьо цуьнгара, цу кертара, масалан, боху вай. Да, цундела, Аллаху аӀлам, иза Аюбс бохучун тӀе товш со ву. Кхо ма-аллара, единственно, хӀинца динехь хьакхин бакъо ерг, хӀокхунна оцу тӀехӀоттийна волчо бина болу балхах ахча хьалуш дацахьара, цуьнан шен ахчан нисса барам болуш долу, цуьнга цо вуьшта ша добровольно хьалуш ца хилча, хьаэца йиш яра, иза цунна хууш, ца хууш а, хьайн хьакъ. Амма кхузахь дерг уже вукхо специально деш ма дуй иза, хӀокхарна салаьр оьцу, вукхо кхин а дукха делла ша бохуш, вуш Ӏеха а беш, цаьргара кхин а дукха хьа а доккхуш. Иза мегар дац иштта, Аллаху аӀлам. Цуьнгара хьайн догӀуш долу хьакъ дуй, иза хьан даккха йиш ю-кх оцу сагигара, масалан? Цигахь муха ду хаьий шуна, вежарий, цигахь хӀинца оцунца Ӏедале валахьа, цигахь вежарий бу вор. Хезаш вац. Хезаш вац, Ӏадла. Бехк ма биллаш, вежарий. Кхузахь хьал муха ду, Франция ахчанан девзар ду, и хьал шомаж волуш цхьа хӀума ю кхузахь. Вай цӀахь безработный олу-кх цунах, хӀинца хьо балха дӀаваьлчи, ахь 7 шарахь болх бичи, и 7 шарахь сахьт вовшахкхета-кх. Цу и тӀаккха хьо цӀахь Ӏашшехь, 7 шарахь хьуна Ӏедало ахча ло-кх, болх бина барамехь долу ахча. Хьо цунца валахьа, цо и хьуна ахча ца далуьйту кепара, белхо дӀабоху цо. Масийтта вайнехан нохчий дӀабаьхна цо иштта. 7 шарахь, 8 шарахь болх бина болу нах, шен хьакъ хьадаккха, хьанал хьадаккха хилчи, цо Ӏедална хьалха балла а беш, и масийтта шарахь бина болу болх сахьт хьа ца луш, иштта балла боху цо. Ӏедалца хьанал агӀора цунца цхьанний кепара аьтто бац кхин тӀаккха. Цигахь вежаршна дӀахуьттучу хенахь барт бина, контракт дечу хенахь цо иштта, хӀара контракт ю шуна, хӀара а ду шуна аьлла. И ша реза а хилла, иштта шена хӀума хаьаш дац, ша вообще цхьанний хӀума причём вац, аша и де аьлла иштта. Официально дойчу хӀума дац цо, и массаьрга именно нохчашка дойчу хӀума ду-кх цо, ахча совцадалар бахьана долуш. Хезаш вуй шуна, стун хезаш вац? Хезаш вара, хӀа, хезаш вара. Иштта талла деза-кх иза, ахи. Талла деза, иншааллахӀ, хьовсур ду вай цуьнга. Мел дика ву талла дезаш хаттар ду иза. Иза тахана муха а дийцча цхьа низамашца, Ӏедалшца доьзна хаттар ду иза, ткъа цигахь ма мел долу хӀума хьал хьуна девзаш ца хилча цхьа. А тӀехула иштта хаттар жоп де, цул тӀаьхьа юха цунах хьовзам балийш ю, цунах хьовзам балийш ю, нах нийса ца кхетийш ю, цундела хӀума талла деза иза. Аллаху аӀлам. Чечен, хьо хаттар дала гӀерташ варий? Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах беркат дойла вовшах. Амин, ва ийякум. Цхьа ши хаттар дара, ламазах. ХӀинца маьждигехь ламаз деш, жамаӀатаца. Имам сужуде вуьту-кх иза, Субхана раббиял азим олуча вахьтаьӀ хьо, жима хьийма лай имам. Пауза ала дийш ду цигахь обычно. Дукхах алар хӀума ду иза, имам хьалдаӀац. Кхетий ас муха бахьана. Примерно сужуде вахана, Субхана раббиял аъла кхуза аьлла. Но ас тӀаккха сужуде хьалтаьӀна вац имам. И дальше хьалтаӀалц Субхана раббиял аъла алар хӀума дуй цигахь зокъанах. Или кхуза ала сацавеш ву цигахь. Ша Дела хьахор цигахь деана ду, и Субхана раббиял аъла аьллачул тӀаьхьа Суббухьун къуддусун раббул малаикати ва рухь аьлла а деана. Аллахумма лака саджадту ва бика аманту ва лака асламту, саджада ваджхи лиллази халакъани ва савварани ва ахсана халакъани ва савварани. Кхин дӀадар-кх иза. Цул тӀаьхьа кхин хӀун деана цигахь? Субханака Аллахумма раббана ва бихамдик, Аллахумма гфирли аьлла а деана. Дуккха доӀанаш ду цигахь деана. и «Субхьана раббиял аъла» иза минимальный дерг ду. Минимальный дерг ду иза. Айнца вай дийцина долу дуьӀанаш ду, уьш мел дерш Делан Элчанера деана ду. Сужудехь, рукуӀехь деана ду-кх уьш, масалан. Хо дуьӀа ду-кх цигахь деана. Тайп-тайпана. ХӀаъ, кхийтар, да. То есть и дуьӀанаш дайш йолуш ду цигахь. Со хьакхочу. ДуьӀанаш дайш йолуш ду, и «Субхьана раббиял аъла» алийш йолуш ду, масалан, хьалаваллалца. ТӀаккха и дуьӀанаш, масалан, хан елехь, и ала гӀеш вара со, хан елехь, масалан, «Субхьана раббиял аъла, Субхьана раббиял аъла, Субхьана раббиял аъла» аьлла ваьллачул тӀаьхьа, вуьш дуьӀанаш дар гӀоле хир дара, масалан, уьш хьуна хууш хир, «Суббухьун къуддусун раббул малаикати ва рухь» аьлла. ТӀаккха «Субхьанака Аллахумма бихьамдик, Аллахумма агъфир ли» аьлла. ТӀаккха я вуьш дуьӀа дайш йолуш а ма дуй цигахь, то есть хьуна фарз ламазехь хьо хилча, Ӏарбу маттахь муьлхха дуьӀа дайш йолуш а ду цигахь. ДуьӀан меттиг ю-кх иза, ша аслунгахь дуьӀан меттиг ю иза. Цундела иза Дела хьахо йиш йолуш ду цигахь, хьо мел ву, сужудехь мел ву, рукуӀехь мел ву, имам хьевеллехь, валлаху аӀлам. Ӏарбу маттахь хилчхьана. Цхьа хаттар дара сан. Ламаз тӀехь лаьтташ бӀаьргаш дӀакъовла мегаш дуй? БӀаьргаш дӀакъовлар макрух, макрух дукха болчара. Дукха болу Ӏеламнаха макрух ду олу, бӀаьргаш дӀакъовлар дуй. Ша бӀаьргаш дӀакъовлар макрух ду, цигахь цхьа муха олу цунах ала, цхьа маслахьатан иза деш дацахь. Цхьана маслахьатан иза деш дацахь. Масалан, цхьа зуда, цхьанхьа цхьа случайно бӀаьрг кхетар, зудчух бӀаьрг кхетар, масалан, бахьана долуш. Я иштта цхьа, масалан, кхин бахьана долуш иза делахь, амма ша аслунгахь бӀаьргаш хьадиллина хила дезаш ду. БӀаьргаш дӀакъовлар ша нежелательно ламаз дечу хенахь, валлаху аӀлам. Аллах реза, масалан, хайр, баракаллаху. Аллах реза хуьлда шуна, Аллах Ӏилманца гӀо дойла шуна. Амин, Адлан. Хаттарна жоп дели, Аллах шен дуьхьа дойла кхуьш. Амин. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах реза, масалан, хайр, баракаллаху фик. Так, Саваш, если надоело жить, можно ли желать себе смерти? Ша валар деха мегаш дац, я валар лаа мегаш дац, я валар ша шена тӀедала дан йиш йолуш дац. Ткъа Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, иштта хаттар шега хаьттинчу хенахь, илла-билла шаьш и доьхуш хилахь, аьлла-кх цо. Илла-билла шаьш валар доьхуш хилахь, нагахь санна валар деха мега аьлча. Ца мега аьлла, аша бехкам гӀотташ доьхийла аша аьлла-кх, я АллахӀ, суна валар гӀоле делахь, ло ахь суна, сан дахар, сан вахар гӀоле делахь, вахар ло ахь суна аьлла, бехкам гӀоттош деха аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, иштта долу хӀума. Цундела муха дийча а хьан вахар, хьан валар гӀоле хууш дерг АллахӀ ву, тӀаккха хьан хан долу зама тӀе ма кхаьчча хьо иштта, уьшта дӀагӀур волуш ву. Цундела хьо дуьнен тӀехь мел ву, хьо дуьнен тӀехь мел ву, хьо къахьега дезаш ву. Хьайн АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг чӀагӀош, Ӏибадат деш, хьан кхин хӀумма а ца лаахь, хьан кху дуьнен тӀехь кхин дахар ца оьшахь, масалан, цхьаммо хьуна цхьа бохам бина, масалан, адамах дукхачу хьолахь цхьа адамийн амал юй цо, я адам беш болу бохамашах хуьлуш ду и, масалан, дукхачу хьолахь, масалан, цхьа безам тӀехь лой, я цхьанхьа цхьа ямартлон тӀехь лой, иштта хуьлуш ю-кх иза, масалан, дукха болчарна и лаам бац. Ткъа цундела иза адамна хаа дезаш дерг хӀун ду, ша кхоллар бахьана, ша кху дуьнен тӀехь вахар, шен верзар Делан дуьхьа хила дезаш дуй, ша кхоьллина АллахӀ дуьхьа кхоьллина ву, АллахӀ Дала шена Ӏибадат дан кхоьллина вуй хаа дезаш ду цунна. Цундела и цунна хууш хилча, и масалан, шена чӀогӀа бохам хиллехь, шен АллахӀна тӀе ойла а ерзийна, АллахӀна шен Ӏибадат деш, шен дӀавахчахьана ваьлла ву и саг дуй. ТӀаккха, амма валар доьхуш цо илла-билла хилча, бехкам царна деха деза. Валлаху аӀлам. Масалан, хӀунда олу аша масал аьлча? Нийса. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Муша, хьо луьйш йолуш юкъара мехкара ас къинтӀера вала. А, со ваьллера хи. Сан цхьа хаттар дара хӀинца, Европе Ӏаш ву кхузахь, и хӀинца пхьуьйра ламаз хан, ма-дарра аьлча, 12 даьлча пхьуьйра ламаз хан хуьлу кхузахь, тӀаккха кхузахь цхьацца долу маьждигашкахь и маьркӀажи, и пхьуьйри цхьаьна деш ду-кх. Уже хӀинца хан хийцинчул тӀаьхьа дуьйна стабильно хӀора дийнахь цхьаьна деш ду цаьрий, тӀаккха суна хезнера цхьа боккъал цхьа бахьана доцуш, цхьа исключение йоцуш, цхьа просто так дан мегаш дац аьлла иза. И оцу хьокъехь иштта аьлла. Баркаллаху фик, ахи. Валлахи, и хӀума Европехь бен лелош гина дац вайна иза. И хӀума муха дийча цхьа а бух болуш хӀума дац иза. ТӀаккха, «Инна салата канат алал муъминина китабан мавкъута», боху сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь. ТӀаккха хӀора ламаза шен хан-зама а хӀоттийна, тӀедожийна ша боху АллахӀ Дала. Ткъа цундела хӀора ламазан шен хан ю. ТӀаккха и АллахӀ Дала шен вай хьал довза а девзаш, вай гӀийлалле вуза а евзаш, вай, масалан, хьолаш тайп-тайпана хир дуй хууш, АллахӀ Дала шен къинхетам бина цхьацца рухсат елла-кх вайна, цхьацца аьтто белла-кх вайна. И аьттонаш болуш бу, то наггахь ламаз тӀе озадан йиш йолуш ду. ТӀаккха, муха олу, цомгуш волчу хенахь, кхерам болчу хенахь, догӀа долчу хенахь, тӀаккха тӀом болчу хенахь, тайп-тайпана ду-кх и бахьанаш, масалан, сафарехь, масалан, новкъахь волчу хенахь. И хӀуманаш Дала вайна къинхетам царна делла ду. Ткъа цундела наггахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бахьана доцуш а Ибн Ӏаббасо далийнарг, наггахь бахьана доцуш а тӀе озош хилла аьлла деана. Цундела и дан йиш йолуш ду. Амма низам хӀоттийна, маьждигехь ламазаш тӀе туьйсуш, на постоянной основе, то есть на летнем, например, летний заман чохь аьхкенна. ТӀаккха иза цхьа а бух болуш хӀума дац иза. Я иза дан бакъо йолуш дац, хӀора дийнахь тӀе иза, масалан, балха ван неудобно дай, хьайнех дерг дай, важа дай, аса дай, важа дай бохуш. Цундела, масалан, и меркӀаш ламаз, цуьнан юкъахь ах сахьт бен хан яцахь, масалан, цу юкъахь 2 сахьт далехь, башхалла а яц иза. ТӀаккха хӀора ламазан шен хан ю. ТӀаккха шен, масалан, шен илла а, билла а, шен балха ваха наб бен хан ца тоьуш, цхьа иштта хӀума далехь, шен меркӀаш ламаз ма дина дӀа а вижина, юха буьйсанна хьалагӀоттуш, шен ламаз деш, масалан, даже 3-4 сахьтехь наб бина, масалан, жимма ламаз тӀаьхьатеттина а пхьуьйра ламаз. ДӀа а вижина, шен хаза хьалагӀеттина, ламаз дина, Ӏуьйренга вала веза саг. Амма ламазаш тӀе туьйсуш на постоянной основе, цунна суна цхьа а бух ца бевза. Валлаху аӀлам. Иштта бара цаьрга цкъа, масала, ас и имам непосредственно цу маьждиг чохь хьалха волуш волу имам суна лично вевза, ас тӀаккха цуьнга хаьттинера иза. Цхьа масала, цхьа бахьана доцуш, просто так иштта ламаз тӀе озийта мегаш дуй аьлча, цхьа проблема яц типа нахана иштта атта мегаш ду иза. Ну, иза длиться деш долу, вон уже цхьа ши бутт бу, уже кхо бутт бу, и то каждый маьркӀаж ламазе, пхьуьйра ламазе цхьаьна деш ду. Ну, маьркӀаж до, юха сразу пхьуьйра ду. ТӀаккха уьш дац. ТӀаккха цу чохь иштта маьркӀаж ламазе цхьаьна пхьуьйра ламаз а дой, сразу эцар дӀа а хӀуьттина, кофеш дӀа а хӀуьттина дац. Цундела иштта сайн билггал даккха хаьттинера со, джазакаллаху хайран. Ва джазака, баракаллаху фик. Дела, ахи, цу хӀуманна суна бух ца бевза, Аюб Абдуллахьович, шен тӀедогӀу хӀума далахь тӀедогӀур хаш. Аллах реза хуьлда. Аллах реза хуьлда, ахи, баракаллаху фик. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Массо бусалба вежаршка. Суна тӀе охьателлера положение. Дуккха ночь, до Вирвирс бохуш, Бельгехь сан гӀала ваханера со. И ваша мичара ву ца хаьа суна. Юха, оцу со вахана волу нах, короче, иштта маьркӀаж ламазе, пхьуьйра ламазе ладоьгӀна ву аьлча, ткъа сразу тӀаьхьа ца кхиира со. И уже дӀакхаьччул тӀаьхьа цецваьллера со, короче, цхьа, ванах хӀокхаьрша цхьа хууш леладо те хӀара, суна цхьа хаза гина хӀума дацара. И главное, и маьркӀаж ламаз, пхьуьйра царна дан а дина, арабевлча дӀабуьйшуш бац и нах. ЗагӀуьйту къамелаш деш, уьйрбеллера ши, короче говоря. Суна интересно дари, сан жоп дале цунна. Баракаллаху фик. Дела, иза муххале иштта далехь, муххале кхераме ду-кх иза, арабевлла шай дӀабуьйшуш бацахь, масалан, тхан, олучу хенахь иштта ма олий цара, буьйсанна хан наб я хан ца тоьу, кхидерг, кхидерг, кхидерг олий. Иштта ма олий цара олучу хенахь иза. У меня, когда жена готовит еду, она должна одевать платок, бах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Зудчо йовлакх лело деза аьлла хӀума дац, йоамечу хенахь. То есть бехкам бу аьлла, шен чохь йолчу хенахь иза шен паргӀат лела йиш йолуш ю, паргӀат лела йиш йолуш ю иза, шен чохь лелош йолу коч, мас, пхьарс, ког, хӀума гуш йолуш. ворта гуш йолуш, лела йиш йолуш, шен паргӀат лела йиш йолуш, шен дена а, шен цӀийнан дена а, шен берашна хьалха а, шен вежаршна хьалха а, шен, то есть бехке болуш болу боьрша нахана хьалха лела йиш йолуш ю иза. Ткъа йоам ян йиш йолуш а ю иза, иштта ламаз эца йиш йолуш а ю иза, йоам ян йиш йолуш а ю иза. ЙоӀ ечу хенахь, масалан, цу чу цхьа мас ца йожийта, цхьа иштта хӀуманна корта дӀакъовлар ша ду, масалан, тӀехьа тиллина йолу ша ду, иза цунна шена дика хуур ду. Амма корта гуш а болуш, корта берзан болуш, йоӀ ян мегий, масалан, цхьаболчара дуьйцу, йоӀ ян мегар дац, дӀасатоьхна хир ю, хьайна динг хир ю, къаьхьа хир ю. ТӀаккха и хӀуманаш цхьа бух болуш хӀуманаш дац уьш, иза цу иштта долу хӀуман, иштта хӀума олуш хилча бух беза вайна. Иза, масалан, цхьа динах хьакхалуш хӀума ма дай иза. Иза йоӀ еш хилча коьртахь йовлакх тилла деза аьлла. Коьртахь йоӀ еш хенахь боху, нах арахь лелаш ма бу берзан дуй, берш нахана хьалха. ТӀаккха цхьадолу хӀума муха хуьлу, цхьа чӀогӀа хьалаоьзна хуьлу, цхьа дерг вообще дӀатеттина хуьлу. Ткъа цундела тахана, масалан, иза йоӀ ечу хенахь коьрта йовлакх тилла дезаш болуш зударий, арабевлча арахь нехан боьрша нахана хьалха йовлакх лелаш ца карабо вайн дуй. Цундела вуьшта йоӀ ечу хенахь коьртахь йовлакх хила деза аьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Салам алейкум. 95-й год, дуьйна суна цхьа интересовать деш вопрос хатта мега ду. Да, да, 95-й год дуьйна. Сан хеннара вопрос ма ду хьан дерг. Короче говоря, 95-й год, я аьхка дари, тхан да тӀамехь вийнера. Аха. ТӀаккха йо, ой, короче, Тухалла аьлла хета хьуна. Как бы, суна со кхеттарг хӀун дара цо, я Ӏамал е бохуш санна, иштта аьлла санна кхийтира со цо. ТӀаккха иштта со ца кхеттехьара, со дӀа а волур вацара. Иштта и хӀума хилира суна. Вижна а вацара со, главное. Аюб, жоп ло. Дела, суна-м ца цунна жоп. По-любому, хӀун вац ца хилча, терем доккху хьадийса. Дика ас хилча, теза дуй. Цундела ду хьан 95 год дуьйна дӀадиллина дуй и хаттар? Валлахи, да, цинца диц ца луш, аш вар со хьоьга, хьалха эфирашкахь хатта дагадогӀуш тӀаккха, ткъа эхь хетий Ӏад Ӏаш, короче. Просто и шайтӀа хилла те, хӀунда аьлча плотно сихьарш дара суна цу хенахь лелош, цу туннанца кхиболчара масийтта саг вара суна и сихьарш деш. ШайтӀа хилла те, жин хилла те, я кхин агӀо хилла те, ца хаьа суна. Но со вижина вацара, я, да, чӀогӀа тамашийна хӀума дара, короче говоря. И главное, бутт ши бутт балий, ас ма-аллара, около 100 тысяч долларов ахча кера те, киснахь дон бепкиц, копейки оцу Ӏаш ву. ТӀаккха хӀун дира, долуш дуй хьоьга? Мела, цӀенош дира цу ахчанах, короче, масийтта машен ийцира, дика хай, цу тӀера, короче, 40 тысяч долларов тхан нанна делира. Нанна делира ас. Короче, где-то около 60. Иштта дисира сан. Иштта положение. Дала тӀе беркате йойла. Суна, да, как бы, и бусулба дине хьаьвзира сай, со иштта кхийтира цунах, цо аьлларг. И главное, цу хенахь дӀа а волавелира со ламаз дан. Иза дуккха нах хир боху, юха ас хаза хаийта лаха бохуш. Ну, алхьамдулиллах, в дальнейшем уже Аллаху вадуна. Уже аз ца оьшуш тӀеделира, хьалха делира. Ца делира, со-м хьано боху беш ву, алхьамдулиллах, шоферить деш ву уже около 20 лет. Ас боху хӀун ду, уже в дальнейшем Аллаху полностью со единобожие валина, полностью динах кхета вина. ХӀума дира суна. Алхьамдулиллах. Конец, ву конец ца хилира цунах в итоге. Алхьамдулиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Пхьуьйра ламаз хан, Ӏуьйра ламаз тӀекхаччалц юй или до одной трети ночи юй или до полуночи юй иза, вули дерг мел ду. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Дукха Ӏилмаш наха олуш дерг иза, мелла а, муха оцунах ала цхьа. Тешаме дерг эр ду-кх вай, иза ах буьйса ялале ламаз дар ду, ша ШафиӀи мазхӀабехь, вайн ма-хаъара, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц дайша йолуш ду, иза цхьа цхьа билггал, цхьа мо, цхьа къеггина, цхьа далил долуш хӀума дац цигахь, вуьшта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз хенаш гойтучу хенахьа, цо, цара далош долу далил иза ду, и цо дуьххьарчу буьйсанна хан йолалуш йолу хан гойтан, шолгӀачу дийнахьа хан чекхйолуш хан гойтан Джабраилс. Ткъа иза цара, и ду цара далил далош дерг, иза дуьххьара кхоалгӀа долу буьйса дӀаяьллачу хенахь билгалдина, иза кхоалгӀа йолу дакъа дӀадаьллачу хенахь хан хуьлуш хилар. Цул тӀаьхьа ах буьйса яьллачул тӀаьхьа деана боху, риваяташ тайп-тайпана ю цигахь. ТӀаккха ах буьйса яьлча деана аьлларг ду, Ӏуьйра ламаз хан ю, хан хиллалц ду аьлларг ду. Цундела мелла а гӀоле дерг, Аллаху аӀлам, цигахьа и пхьуьйра ламаз ах буьйса ялале дар ду. Ах буьйса ялале, масала, мергаш тӀера Ӏуьйра ламаз и дагардича, цу юккъехь йолуш йолу хан ю иза, иза тӀаьххьара хан. ТӀаккха, масалан, амма Ӏеламчу наха цхьа къа хуьлуш хӀума ду-м ца олу иза, тӀаккха цхьа къа хуьлуш хӀума ду ца олу, ткъа ял ца хуьлу олу цхьаболчара. Ах буьйса яьллачул тӀаьхьа динарг, цул тӀаьхьа ял ца хуьлу олу. Цундела муха а дийча, дукхахболчара хьехош дерг и ах буьйса ялале дар ду иза. Амма цхьа къа хуьлуш, масалан, цхьа билггал хан дӀайоьдуш ю, и дӀадаханарг доькъуш деш ду аьлла, хӀума-м дац цигахь, валлаху аӀлам. Ира, можно ли покупать взрослым брелки с изображением, пользоваться наклейками изображения? Юха хаттарш, прям эфир йолуш, кху чу луш долу хаттар шаьш ла а ца дугӀуш, дӀабоьлхучохь тара ду и нах. Хьалха эфирехь деанера и хаттар, то же самое. Кто по нации? Я чеченец, баракаллаху фикум, алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Алла реза хуьлийла, ахи, джазакаллаху хайран ва ийякум ва ахаббакумуллаху аллази ахбабтана фихи. Зуда муха йиталуш ю алахьара ахь боху, со мел вара, я не помню, баха ма яра цо. Вех волуш со йитинера цо. Ӏеламчу наха и вех волуш йитина йолу зуда йитина лоруш ю, хӀунда аьлча цо хьекъал шаьш дӀадаьхьна ду. ТӀаккха цо вех волуш дина долу зулам а, нахана тӀекховдар а жоьпалла озош хӀума ду иза. Жоьпалла озош хӀума ду. Ткъа цундела цо, масалан, вехна а волуша, цо йитача йитина лоруш ю. Валлаху аӀлам. Так. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Так. Так, Аида Субах тӀехь баха. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Суна хаа лууш дерг, хаа лууш жималлехь, ца хаарца ца кхоччуш Рамадан баттахь с начала совершеннолетия марханаш дуккха а юкъера девлла, бахьана долуш а доцуш а, сайн Рамадан кхоччуш хиъначул тӀаьхьа, Рамаданах кхоччуш хиъначул тӀаьхьа, со дня совершеннолетия беттанаш дагардина тӀекхаьбна ас, суна хаа луург ас оцу марханашца тӀера каффарат муха дала деза. Так как не знаю количество пропущенных постов, муха лара беза с каффаратан мах, съёматься рублях, Ӏумрат дан мегар дуй и каффарат дӀаделла доцуш. Хьажал, и муха дича тахана хьан мацахь ахь ца кхаьбна хила ду марханаш, я цунна фарзал ца девзаш, я цунна дозал ца девзаш. ТӀаккха хӀумма, масалан, дуй хууш, амма мел чӀогӀа ду ца хууш, дисина долу марханаш шен мел дисина хаа тӀекхаьбча гӀоли ду, уьш цхьа шеко яц цу тӀехь. Амма тахана ша цхьа йина йолу ледарлонаш хасаг бусулба сага тоба дина дохко а ваьлла, юхаваьлчхьана и ша аслангахь волуш ву иза. Ткъа тоба дина дохко а ваьлла, цул тӀаьхьа кхин тӀедогӀуш долу марханаш кхаба а кхобуш, кхин тӀедогӀуш долу денош дита а ца дуьтуш, цо и дӀадаьхьчхьана цунна жоьпалла вахьа юзуш ю. Жоьпалла вахьа дузуш ду. ТӀаккха цо, масалан, тӀекхаьбехь муха лиъна цо хьабохуш долу хӀуманца шега, шена дагадогӀуш долу шен примерно дагардина, цо тӀекхаьба, тӀекхаьбина хьо ваьлла иза хьайна тӀера деккхина. ТӀаккха цхьаболчара ала-м аьлла, иза цхьа бахьана доцуш дитина долу марханаш каффарата тӀера даккха а деза, каффарат дала а деза аьлла. ТӀаккха иза муха дича а тахана хӀоранге далаш хӀуманаш дац уьш. ТӀаккха мухли и тоба дича а, Цхьа агӀо тоба дар ду цунна, тоба дина, тӀера даккхар, шолгӀа дерг, тӀекхабар ду цунна, кхоалгӀа дерг каффарат дар ду цунна. Цундела цо иза царах шиъ дина хилча, иншааллахӀ, цунна тоам хир бу цунах. ТӀаккха муххале а Ӏумрат цунна царна цхьа а доьзна а дац, Ӏумрат, и цо каффарат динехь, ца динехь дайш йолуш ду, валлахӀу аӀлам. БаракаллахӀу фик. Так, и дӀаделира вай. Вопрос хаттар жоп ца хиллехь, кху юкъа ас пропустить динехь, юхадала мегар ду шу. Со Шамехь вогӀучух ду, деза со къаьстина Абу Зайд, хьо Алла реза хуьлийла, баракаллаху фик, бро. أنا على عقيدة أهل السنة والجماعة، على فهم السلف الصالح، يا عثمان. Алла реза хуьлийла, иштта хаттар дала, ахьа афиш ерна, Алла реза массарна хуьлийла. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Дуй къарбича хӀун дан деза боху? Дуй къарбича гӀуда дӀатакха деза-кх. Дуй къарбича, иццаг, вузо веза, я, царна тӀедохар эца деза оцу иццагана. Я вузо веза, я тӀедохар эца деза, то есть чӀор дуй, цхьа чӀор. Я кхо марха кхаба деза. Иза гӀуда ду, дуй къарбарна я чӀагӀо йохаярна, каффарат ду-кх иза, каффарат олу цунах. Валлаху аӀлам. ГӀуда ду-кх иза. Зуда йитина йолуш цхьана кертахь, уьш Ӏар муха хир ду боху, мегар дуй иштта? Делахь, нехан кертахь Ӏийша зудчун муха дийча, ша шен бераш лелош, ша Ӏаш хилча-м, я мардай, марнанна лелош, шен бераш лелош Ӏаш хилча-м ша ду иза, масалан, и цунна хилла волу цӀийнда цу кертахь а воцуш. ТӀаккха, амма ша йитина а йолуш цу кертахь муха Ӏийр ю иза, масалан, нехан боьрша стаг волуш, я нехан нах болуш цу кертахь, марзхой хуьлийла уьш, я марвежарий хуьлийла уьш, я мар хуьлийла иза хилла волу, берийн дай хуьлийла иза. ТӀаккха ша йисана, масалан, йисана йолуш, там, мардай, марнанна лелош, уьш цунна маьхьрамаш бу, мардай, марнанна лелош, шен бераш лелош Ӏийр ша ду иза, цу тӀехь цхьа галдаьлла хӀума дац. Амма иза, марехь йолуш, марехь хилла йолуш, и мар цу кертахь Ӏаш волуш, хилла волу цӀийнда цу кертахь Ӏаш волуш, бакъо яц цу кертахь Ӏен зудчун. Я юьстах яьлла, шен берашца юьстах яьлла, шен дайцӀа дӀаяха еза иза, валлаху аӀлам. Кхуза йитинарг юкъахь юьйцург юй? Долахь йоцург ю-кх вай, хӀа, цо йитина муха боху цо, йитина а йолуш, цхьана кертахь уьш Ӏар муха ду боху цо. Вуьшта цо йитина хилара, масалан, хӀинца йитина иза елехьа, то есть хьалхара йитина я шолгӀа йитина елехь, юхаерзо йиш йолуш цунна хьалдалехьа, кхо бутт балаза Ӏиддат олу цунах. И Ӏиддатехь йолуш, и цу кертахь Ӏен йиш ю хьуна. И цӀийнда цу кертахь волуш, цу цӀийнден гӀуллакх а деш, цунна йитта а йиш, цунна яам кечйош, цуьнца Ӏен йиш йолуш ю, Ӏен йиш ю иза. И ара а яьлла, дӀаяха йиш йолуш яц иза. Вайчара ма леладарри. Амма хӀинца ахь дуьйцуш дерг, иза йитина яьлла, я кхо бутт дӀабаьлла, Ӏиддат дӀадаьлла, иштта кхеттийра цо цу хаттарах. Цу кертахь Ӏаш йолуш санна иза. ТӀаккха или кхоалгӀа йитина цо иза, масалан. Иштта долчу хьолехьа дара хьуна ас делла долу хаттар жоп. Амма, масалан, иза хӀинца йитина елехь, хьалхара я шолгӀа йитина елехьа, тӀаккха и Ӏиддат шен дӀадаллалц, кхо уза ламаз доха а доьгӀна цӀанъяллалца, цу кертахь Ӏен йиш ю-кх иза, валлаху аӀлам. Керта зудчун ю ма боху кхо, дан дала цунна, и ду хаза дерг. Керта зудчун елехь, шех. ЦӀийнда араваккха веза бац дезар хилла. И ду хаза. Пайхамар, гӀенах гар лаций бахьанаш дийца йиш юй бохуш, что для этого нужно делать? Делахь цунах лаьцна билггал хӀума дац, Делан Элча, Ӏалайхиссалату, хӀун дича гӀенах гур ву, хӀун дича цхьа рецепт яц цигахь хьуна ма хаари. Ткъа цхьаболчара Делан Элчан салават диллар, дуккха а салават диллар бахьана ду олу, цхьаболчара Делан Элчан суннат, тӀаьхьавозуш хилар, чӀогӀа тӀаьхьавозуш хилар, чӀогӀа дукха дезаш хилар билггал, бахьана ду олу. Тайп-тайпана ду иза, амма цхьа Делан Элчане деана билггал ергахь, масалан, ердахь со гӀенах гур ву шуна аьлла цхьа билггал, весет дац дин. ТӀаккха иза, гар дика ду, кхин шеко яц, гар дика ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьисапехь шайтӀа ца догӀу шуна гӀенах аьлла. Цундела Делан Элчанна хьисап довза деза, иза гӀенах гина волчу стагана, масалан, цхьа Делан Элча вара аьлла, цхьа кхин хьисапа а долуша, кхечу куцехь волуша иза Ӏехавалар ду иза. Ткъа Делан Элчан хьисап хила дезаш ду цунна, куц хила дезаш ду, и куц вайна девзаш ду Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Валлаху аӀлам. Так, ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Сан эпилепси лазар долуш ву со, бо даиман ветталуш наха эхь хета суна. Хала ду суна, хӀокху дуьнен чохь ваха. Ялхир ю суна боху. Баракаллаху фик. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Гойна, нийса кхетта хилла со Алис ву бохучунах. 5-6 шо ду боху майрачо йитина йолу. ТӀаккха хӀинца йитина яц иза, Ӏиддатехь яц иза. ТӀаккха хӀинца араваккха веза иштта меттехь, масалан, ерса керта кхунна елехьа, важа дӀаваха везаш ву цу кертара. Валлаху аӀлам. ТӀаккха, бисмис аьлларг дарий. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Эпилепсих лаьцна. Цу иштта цхьа тайпана Делан Элчанна тӀе цхьа зуда еана хилла иштта, «Инни усраӀу», аьлла, я Расулаллах. СарӀа, иза эпилепси ю-кх иза, тахана цунах Ӏарбоша сарӀа олу цунах. Эпилепси ю иза, или приступ ю-кх иза, приступаш хуьлу шена, я Расулаллах, доӀа де шена дӀаяккха аьлла. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь доӀа ца дойтуча, хьо собаре хилча кхела, ялсаманица бекхам хир бу хьуна аьлла цо цуьнга. Хала лазар долу дела, иза, нахана юкъахь вожа а вожа Ӏуьллуш, масалан, лазар долу дела, тӀаккха дарба доцу лазар долу дела, тӀаккха иза лалайна хьо чекхвалахь, ялсаманица бекхам хир бу хьуна аьлча, тӀаккха оцу зудчо аьлла-кх: «Я Расулаллах, тӀаккха сан Ӏоврат ларде», алий, со иштта йоьжначу меттехь Ӏоврат гучу ца долийча, Ӏоврат ларде, дегӀ ларде алий, деха аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и доӀа дина цунна. Ткъа иштта цундела, и ша, дарба доцу лазарш дуй, и дарба доцу кийра лазарш хуьлийла уьш, масалан, вай ма хаъара, неизлечимая эр ду-кх вай цунна, дарба доцу лазарша, чума хуьлийла иза, иштта хӀуманна шаха а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шахӀид дарж ду олуш меттиг еана, масалан, чума хуьлу саг дуй. ТӀаккха, то есть дарба доцу лазарш ду олу-кх уьш цхьаболу Ӏеламнаха. Цундела, иза, Дала зуьйш вайн делла, лазаршах лазар ду иза. ТӀаккха, иншааллах, цунаха мухӀли а хьо Делах тешаш волуш, Делах кхераш волуш, элчан, суннатан тӀехь волуш. Хьо, масалан, цу хӀуманна тӀехьа собаре волуш хьо чекхвалахь, иншааллах, ялсаманица бекхам хир бу хьуна. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта лазарш, хала лазарш дуй, масалан. ТӀаккха царах, масалан, ман факъада хьабибатайхи, дахалал джанна аьлла-кх, масалан, я ва сабара ан дахалал джанна аьлла. Масалан, шен бӀаьрселонах ваьлла волу саг, шен дукха дезаш хилла долу бӀаьрселонах ваьлла волу саг, цул тӀаьхьа собаре хилла чекхваьлларг ялсаманица бекхам хир бу цунна аьлла, иштта меттиг а ю. Цундела и хала лазарша, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсаманица бекхам беш, дийцина ду-кх уьш, валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Лазарца зуьйш ву со, ма собаре хила везаш. Собаре вухахь Аллах герга муха хир ду сан хьал боху тӀаккха, и собарах вухар муха. Делахь, ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Собар дан дезаш ву, собар ваджиб ду, Дала тӀеӀотталича долу хӀуманаш дуй, то есть собар тайп-тайпана хуьлуш ду, собара, Аллахьна деш долу Ӏибадат тӀехь собар хила дезаш ду вай. Цул тӀаьхьа, Аллахь Дала хьарам дина долу хӀуманашах юхакхета собар хила дезаш ду вайга. И кхоалгӀа дерг, Аллахь Дала вайна тӀеӀотталича долу хӀуманаш тӀехь собар хила дезаш ду вай. Ткъа уьш вай ваджиб долуш, фарз долуш долу собарш ду уьш. Ткъа тахана хьо собарах вухар, хьо Аллахьна лер, я, оьгӀазге хилар, масалан, Дала хьайна тӀеӀотталийтина долу хӀуманах, я кхелах хьайна тӀеӀоттале йолу кхелах, хьо оьгӀазге хилар, тӀаккха, хьо динах вухар. То есть и хӀуманаш иза билгалонаш ю хьо собар, хьуна Дала тӀедиллина хила долу собар ахь ца дар дуй. Ткъа цундела адама, хӀора Аллахь Дала хьуна хаа деза, Аллахь Дала хьоьга лалуш доцуш долу хӀума хьуна тӀедуьллуш дац. Я хьоьга лалур доцуш дерг хьуна тӀеӀотталича дац, цхьанна дега. А вайга Аллахь Дала вайга лалуш дерг бен луш дац вайна. ТӀаккха юбталал маръу Ӏала къадри динихи, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀора сага Аллахь Дала зуьйш ву шен дине хьаьжжина. Шен дине хьаьжжина. Цуьнга лалур дерг бен ца ло-кх цо. ХӀоранна а ца ло цо лазарш, хӀоранна а ца ло цо набахтеш, хӀоранна а ца ло цо бер далар. ТӀаккха иза, шега лалур дерг бен ца ло-кх Аллахь Дала. Цундела Аллахь вайца къинхетаме ву. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Вай собаре а хилла, чекхдовла дезаш ду-кх вай кху дуьнен тӀе. Аллахь Дала иштта, лияблува ахбаракум аьлла, Аллахь Дала, билгалдина-кх вайна АллахӀ Дала вайна тӀеӀотталуш долу хӀуманаш, кху дуьнен тӀехь тӀехӀитталуш долу хӀуманаш, вай билгалдовлийтархьама, тӀаккха вай мел собаре хуьлархьама, кху дуьнен тӀе даьхкина ма ду вай аслангахь. Цундела: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب», боху АллахӀ Дала, чаккхе йоцуш, барам боцуш ял хир ю собаре хилла чекхбевлла хилла болу къонахашна аьлла-кх АллахӀ Дала. والله أعلم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хеш вуй со? Хеш ву. Абу Халид. Шу цхьа личку бот елира суна цхьа срочно ала дезаш. Метте, йо, Сайд Али али са, метте цӀар тӀе таӀе, я директ язъе, жоп лур ду, иншаллах. Всё, красава. Алла реза хуьлда. Алла реза хуьлда, хайр, баракаллаху. ХӀа. Муха? Дика хеш вац хьуна цара. Мега дера-кх. Хеш вуй шуна иза? Айба, хезирий хьуна цу хаттар? Эфендим? Иймане ву, кхана ийман чӀагӀде ду ша олий. Иштта хан дӀаюьйцуш боху, ийман чӀагӀ ца луш доссадича, хӀун дан деза ша боху? Ийман чӀагӀдан деза цо. Иза цо ша дуьйцург дош ца хилар, шен ният, ният ца хилар. ТӀаккха оцу ният тӀехь иза, муха олу цунах аьлла, цӀена ца хилар билгало ю-кх иза. Тахана вайн ма-хаарий, тоба дича адамо, масалан, дохко ваьлча, ша дина долу къа тӀера хьалавала веза иза, юха цу тӀе гӀур вац аьлла, чӀагӀо ян еза цо. ТӀаккха дохко вала а веза иза, масалан. ТӀаккха царах цхьа хӀума кхочуш ца хилча, цуьнан тоба цӀена ца хилар билгало ю-кх. Цуьнан тоба цӀена ца хилар билгало ю. Масалан, цо юха воьду-кх цу къа тӀе. Я, масалан, иштта, но амма ерг саг, масалан, ша Дела цхьаъ веш, ламаз, марха долуш, кхидерг долуш, фарз кхочушдеш хила йиш йолуш а ма вуй и саг, масалан, ийман чӀагӀор ду ша аьлла, масалан, Къуръан тӀехь къахьоьгур ду ша боху, ийман чӀагӀдар, масалан, Ӏибадат царна доьзна хир ду-кх иза. ТӀаккха Ӏибадатций бен, то есть, вайн ма-хаарий, ийман Ӏамалций бен чӀагӀлуш дац. Ийман Ӏамалций бен чӀагӀлуш дац. ТӀаккха и Ӏамал кӀезиг Ӏамал йитича ийман гӀелло, Ӏамал чӀагӀйича ийман чӀагӀло. ТӀаккха и цунаха доьзна ду иза. Цундела цо ша дуьйцуш долу хӀума дуй, иза даггара ца хилар я цӀена ца хилар билгалонашах билгало ю-кх, и цу тӀе вогӀуш вацахь, масалан, боху, цхьа бакъволу, шен цхьа хьал хийца лууш, может, къинош чохь хила йиш йолуш ву и саг. ТӀаккха муххале а цӀена вац иза, масалан, и къиношниг диц ца лахь, например, боху вай. ХӀинца ийман чӀагӀдийр ду ша, кхана, масалан, сигаретка юьтур ю ша аьлла, я, масалан, я ламаз хен-хенахь дийр ду ша аьлла. Иштта долу хӀуманашах иза далехь гӀуьртина, иза юха тӀаккха цун лааме, цун нийяте юхадоьрзуш ду-кх иза. ТӀаккха Делан Элчано ма-аллара: «إنما الأعمال بالنيات», аьлла-кх цо. ХӀоране, то есть хӀора Ӏамал а шен нийяте хьаьжжина ю аьлла. Цунах хуьлуш йолу ял цун нийяте хьаьжжина хир ю иза. Ткъа цундела вай нийятче хьаьжжина, вай дегӀа тӀехь гучудолу-кх иза. Вай нийяте хьаьжжина дегӀа тӀехь гучудолуш ду иза. Ткъа хьан нийят цӀена а хиллехь, хьан лаам чӀогӀа а хиллехь, хьуна цунна новкъарло ян цхьа а саг вац. والله أعلم. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Сайд-Ӏайм, хаттар дар мега, мела дехам дар сан иза. Так, собар дийла ахицан минутан. Баракаллаху фик, оху чохь яра дукха гулделла со яш. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Муж принимает запрещённые вещества, могу ли я попросить развод, ба? И с кем должны остаться дети при таком раскладе, ба? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Делахь, хьан хьоле хьаьжжина, тахана хьайн хьал Ӏелим саге даккха деза, масалан. ЦӀийнда къаьркъа молуш валахь, я сигаретка узуш валахь, я хьарам зинаш кхеташ валахь, тӀаккха иза бахьанашах цхьа бахьана ду иза, то есть Аллахьна Ӏеса волуш иза валахьа, сов тӀех Ӏеса волуш валахьа, бахьанашах бахьана ду иза, амма цо и бохург дац, хьо дӀаяха еза, и бусулба саг валахьа, масалан. Хьо дӀаяха еза, масалан, иза иштта валахьа, со дӀаяха еза шу аьлла, я сан бакъо яра дӀаяха еза аьлла, хьайн доьзал буху бен бохург дац иза. ТӀаккха муххале и саг мегаш валахьа, хьуна хьалха дуьйна дӀа вевзаш валахьа, шу юкъахь бераш далахьа, муххале зуда тахана шен шен никахьаха, шен цӀийнан деха дӀатасъяла езаш ю. ТӀаккха тахана вайна ма хаарий, наха, и развод де, цхьа муха олу цунах, ша шайтӀано хаздинчу санна, и развод де инзаре сихло вай, тахана боьрша нах сихло, зударий сихло, ткъа и лоьхуш лелаш болуш санна, и бахьана лоьхуш лелаш болуш санна. Тахана цул тӀаьхьа, хорошо, хьо юьйхи-кх, масалан. Хьо юьйхи, тӀаккха хьо йоьхначул тӀаьхьа, хьан ца нах кхин агӀо леха ма еза хьан, тӀаккха кхин ризкъаш леха деза хьан. Юха берашна бохам хуьлу цунах. Цундела и хӀуманаш, дукха сов тӀе хьала а ца ийдеш, тахана цхьа доза хедош хӀума делахь цӀийнан дегахь, иза вайн зудчун бехк беш дац вай, иза цуьнгахьа цхьа вон хӀума делахь, цхьа хьарам хӀуманаш иза лелош валахьа, иза шен ма-хуьллу маслахьат дан хьажа веза. Зуда а хьажа еза, я зудчуьнгахь делахь цӀийнан да а хьажа веза. То есть и доьзал боху ца бан, и доьзал лар бан, и доьзал сохранить бан хьажа веза. ТӀаккха илла-билла цуьнан гӀуллакх хуьлуш дац, масалан, леташ, там, не знаю, и бале ваьллехь, масалан, бан вай, тӀаккха хӀун дийр ду цо? Шен нахе а деккхина, и хӀума дӀадер дан хьажа еза. Тахана хӀу цара хӀу до, я нахе ца доккху цара иза, я шарӀе ца доккху цара иза. ХӀунда аьлча, у меня есть право, хӀунда аьлча туда-сюда, хьан ясо развод бохуша, охьа а хевши, ехаш хуьлу иза. Ткъа цундела, цунаха цул тӀаьхьа дохко а йолий, ша дӀайига бохуш а лела иза. Ша, цул тӀаьхьа, шен тӀе нисделла долу хьолах дохко а йолий, амма дохко яьлча тӀаьхьа иза меттехь тӀаьхьа хуьлу иза. То есть шен доьзалх йоьхначул тӀаьхьа уже тӀаьхьа хуьлу иза. Цундела весет ду-кх вай я йижаршка а, вежаршка а, собаре хилар, вовшах собаре хилар, массо а хӀума дика долуш ца хуьлу шуна. ТӀаккха доьзалш дика болуш ца хуьлу шуна, марнанас иза аьллий, вукху важа аьллий. ТӀаккха са отдельно чоь е аьллера ша, тӀаккха чоь еш ца хуьлуш, хӀунда аьлча развод де мегий. Цхьа тамашийна, цхьа инзаре хаттарш хуьлу хьуна дуй, я АллахӀ, бераш хӀорш мича кхача гӀерташ бу те аьлла дац. Цундела, и хӀума, цу хӀуманна пусар дан деза, шен доьзална пусар дан деза, зудчо дан деза, индас дан деза. Валлаху аӀлам. Так, лам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ахи, хьан хаттар ло, баракаллаху фик. Мила ву те хаттар дала веш ву? Абу Дауда мацара. ХӀа. Цо иштта, цхьа дийцарх дуьйцуш, ярах иза ма-дарра аьлча, зударий бара цуьнгара иза хьаоьцуш, хӀинца дас шен дийна волуш, шен кӀанте весет дина хилла, иштта шен велча, шен кешнаш де бохуш, шеца къамел деш хилла, шена хьо хезча а хетарг ву, шен хьуна жоп а лург ду аьлла. И кӀанта цхьа шарашкахь лелла яха, цига тӀаьххьара вахча, шена хьан жоп луш а вац аьлла. Аьлча цигахь йистхилла яха и, каш чуьра да оцу кӀантега. ХӀинцалц шен йистхила йиш яцара, кхузара шайн къинош Дала дехьа даьхнера, и юххера вага. И кӀант Къуръан Ӏамада а волавелла, и Ӏазап цунна дай а дина, цунна са иштта, юха, хӀун веза цунна деш долу Ӏазап моха а дина, шайн синош юха хьан юхадахкийна аьлла. ТӀаккха кху ю иза, иза окху чохь зударий бара цунна иза хьаоьцуш, и Ӏилма хьаоьцуш. ТӀаккха иза суна хезча, юха аса, хаттам хаьттинера, аса юха цхьана вашас, цхьана шиннах хаьттинера соьга. ХӀунда аьлча суна Халид Кулайч бохуш хезнера, иза хьо каш тӀе а вахана, и салам яла совнах дага. Хьо цунна дӀа вара, и ширк ду аьлла. Оцу нахегара Ӏилма хьаийца, мегар дуй, хьан хьаийца кхин меттиг а хилча. Кхийтар ю, ХӀаъ. Сайд-Ӏали? Кхийтар, кхийтар, хӀаъ, хезаш дара, баракаллаху фик. Хезаш дара, иза бакъдерг аьлча, цхьа суфийский сказка тера ю и бакъдерг аьлча. Иза цхьа бух болуш, я тӀетовжа меттиг йолуш хӀума дац, иза хьадийцарехь дуй. Ткъа иза хьуна а дайна цхьа ширкашах тера хӀума ду иза. Тахана ТӀаккха иштта долу хӀума я дийца а ца мега, я ладегӀа а ца мега. ТӀаккха иштта болчу нахера тахана, масалан, цхьа вайн ма-хаарий, бидӀат охӀлу, то есть, вопрос ша цуьнга юхадоьрзуш ду иза. Масалан, и саг мила ву хьажа веза, ца хаьа суна иза, цо мичара даьлла, муха даьлла. Амма хьагуш долу суртаца иза, цхьа дика кхетам болуша, цӀена кхетам болуш волу саго дуьйцур долуш хӀума дац иза муха дийцча. Да, мухли иза цхьа, шена цхьа далил далда, я велло сагигара дегӀа мегаш ду аьлла, цу хӀуманна тӀе далош со иза хилла, илла-билла. ТӀаккха, цундела, тахана вай дуьйцуш дерг вай хьалха хьехадина а ду иза, бидӀат охӀлунера Ӏилма хьаэцар ду иза ша. Тахана Ӏелимаш наха Къуръан эца я Ӏарбу мотт Ӏамба магош ца хилла бидӀат охӀлунера. ТӀаккха хӀунда аьлча цара яр санна болу белхаш дон дера. Масалан, ахьа, баттахь, шин баттахь, кхаа баттахь, ах шарахь, шарахь, Ӏилма хьаоьцу, Ӏилма хьаэцчул тӀаьхьа меттехь оцу юкъахьа хьо цуьнгара Ӏакъидат хьаоьцуш вацахьа, и шен дӀас чу тосах цо хьуна. И дӀаш чу тос, тӀаккха ахьа тидам беш ца беш, мухли а хьуна хьайца дин билгал девзаш ца хилла. Цундела ахьа тидам бина цо хӀуманна, ткъа тидам ца беш, масалан, зударшна тӀехула далийтина, иза проглотить дина дӀадуар ду иза, масалан. Ткъа цундела, иза, Аллаху аӀлам, кхераме хӀуманаш ду уьш, иштта волу сагицани Ӏилма Ӏамадар иза, муха дийцина, хӀун дийцина, хьажа веза, везам муха дийча, но, иза лар тӀехь хӀума дац иза. Цхьа бакъ ду бохуш дийцинехь дуй, валлаху аӀлам. Сайл амин, цо цхьаннега дийцина а дац, цо хьалха зударшка дийцина а хилла иза, юха, кхечаьрга цо иза дийцина, цул тӀаьхьа сан бакъдерг аьлча, кхин муха дуьйцийта яц цунга. Цуьнан вашас аьлла, аьлла, ма ийцийта. Юха цхьа кхин вашас и чӀагӀде, кхин чӀагӀ хатта аьлла. Хоттуш вара со, Аллах реза хила, Аллах реза. Аллах реза, машалла, хайр, баракаллаху фик. Так, ассаламу алейкум, бухли. Так, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Нуьцкъала Ӏедал балха араваьккхина волу бош саги зуда юхаеха йиш йолуш юй цуьнга ба. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Делахь нуьцкъара балха араваьккхина бохуш долу хӀума, нуьцкъара юкъа догӀур ду дац вай, иза бакъдерг аьлча. Мел реально ду ца хаьа, хӀунда аьлча, нуьцкъара арми а вуьгу, нуьцкъара, там, цхьанахь военная временная спецоперация а вуьгу. ТӀаккха, амма нуьцкъара балха аравоккхуша, Аллаху аӀлам, цунна бехказло хир яц, масалан. Нуьцкъара хӀун дийр ду цара цунна ара ца валахь, масалан, бах вай. ТӀаккха чу вуллур ву цара, чу валийта веза цо, масалан, ша нуьцкъара балха ара ца волуш. Я цигара дӀаваха веза иза. Нуьцкъара балха араваьлла, нуьцкъара хилча, набахти чу уьллу, хьан ваха меттиг яц. Нуьцкъара балха араваьлла, кира герз лелош. Церан удостоверени хьалаайдеш, гӀараш тӀе а детташ, маж дӀа а йоуш. Лелаш ву сагана хӀун нуьцкъала ю цигахь? Хорошо, араваьккхина-кх и нуьцкъала. Ну, дӀавала, дӀагӀо цигара, масалан, царна дӀасаеха дӀагӀо, нуьцкъала балхахь хила ма ца хуьлу. И лар тӀехь хӀума дац, валлаху аӀлам. Будет ли грехом, если делаешь намаз, когда остаётся 30 минут или 20 до следующего намаза? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Делахь муха дийча ламаз ханна, вукху ламаз хене кхаччалц ю. ТӀаккха, масалан, делкъа ламаз, малхбуза ламаз ханна кхаччалц. Амма и ламаз шен хен-хенахь дар ду. Делан Элчано деза дийцина ду иза, ламаз шен хен-хенахь дар дуй. ТӀаккха, амма иза къа хир дуй цунна, иза, цунна, и цо ламаз, азан, то есть важа ламаз хан тӀе кхаччалц цо дича къа хир дуй цунна аьлла, билгал, аьлла ца хӀутту хьо, амма, цхьа шеко яц, оцу ламаз хенашна шен дозалла ю, масалан, даже Ӏеламнаха декъа а декъна уьш, дозалла йолуш йолу хенаш ю, масалан, хьалхара сахьт, хьалхара, полтора часа, цул тӀаьхьа, масалан, тӀаьхьа йисина йолу ханнаца, масалан, малхбуза ламаз, хьалхара сахьт, малх онда болчу хенахь, масалан, дан дезаш ду иза, иза еза хан ю, тӀаккха важа йолуш йолу хан, тӀера доккхуш йолу хан ю олу Ӏеламнаха. И ламаз тӀера доккхуш. Мо элира, пхьуьйра ламаз 12 даьллачул тӀаьхьа и тӀера долу иза, амма доькъуш ца хуьлу иза, къа ца хуьлу иза, тӀера долу иза, амма ял ца хуьлу олу цунна Ӏеламнаха. Иштта хьал ду цундела, къа хир дац цунна важа ламаз хан тӀе кхаччалц. Мухли, цунна цхьа бахьана хиллехь. Бахьана доцуш, иза вахьа хен, просто так, ханна вукху ламазе хенаш дӀатетта бакъо яц вай, валлаху аӀлам. Цхьа хаттар дара со бо улле, адам хьуна ца, цхьа хаттар дара со адамо хьуна уллехь долуш, я хьоьга къамел деш, бага гӀеттош хилча, и хӀун ду теша боху. Я хьоьга къамел деш, бага гӀеттош хилча, и хӀун хир ду теша боху цунна. Цхьа кхетам буй боху, муха хуьлу те хила. То есть, зевать дар боху дуй те цунна иза? Бага гӀеттар. Зевать дар боху хир ду-кх цо иза. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Динехь цхьа Ӏеламчу наха зударий. Динехь цхьа Ӏеламчу наха зударий Ӏовдал бу олуш хезна дац суна цкъа а цкъа. Я АллахӀ ца боху ша уьш Ӏовдал кхоьллина, амма даиман уьш хьекъалан эш бу, Ӏовдал бу, жоьжахати чохь бу, уьш дуккха хир бу аьлла. Козни женщин хуже козни шайтана аьлла бохуш, и хӀумаш дуьйцуш массо а хӀуманна тӀехь зуда хьийзо йиш юй баха. ЦӀийнден хир ду-кх и ши цӀийндас хьийзош хир ю-кх и, наверное. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Делахь, муха дийча, зудчунна, боьрша стагана юкъахь лерам хила беза, безам хила беза, тӀаккха къинхетам хила беза сийлахьчу АллахӀ Дала иштта кхоьллина ду ша боху цо вайн юкъахь и безам, и лерам, тӀаккха и сакинат хилийта дуй, и синтем хилийта. А синтем юкъахь ца хилча, безам ца хилча, лерам ца хилча, тӀаккха цунах доьзал ца хуьлу-кх цунах. Тахана, масалан, ахь цхьа лай санна хьаялийна, лай санна лелий боху ма дац, я иза вахтийхьош, я сийсазъеш, я цунна луьйш, масалан, ахь иза лелийча, цунах хӀун зуда хир ю, масалан, бах вай. Ткъа цундела, массо а хӀума, шен дозанца хила дезаш. Цхьа бахьана далехь ша ду иза. Ткъа иза оцу юкъахь долуш долу хӀуманаш, цхьадолу хӀуманаш дийцина Делан Элчано дийцина ма дуй уьш. Зударий жоьжахати чохь дуккха хир бу алар ду, хьекъалан эшна бу алар ду. Иза как оскорбление лоруш дац иза. Масалан, Делан Элчано цунна тафсир дечу хенахьа, боьрша стагана ах хьекъал ду боху ма дай цунна иза. Масалан, боьрша стага шиъ, то есть цхьа боьрша хӀотточа, шиъ зуда теш хӀотто еза аьлла-кх цо. Хьекъал эшар иза ду аьлла дуьйцуш дерг. ТӀаккха, то есть, муха олу цунах, достоинство ю-кх иза. Боьрша стага везох хилар, тӀаккха хьекъал дукхох хилар билгало ю иза зудчул а. И ду цигахь дуьйцуш дерг. Иза Ӏовдал ю, масалан, иза тупой ю боху ма дац иза, масалан, бах вай. Ткъа Дала, вайн ма хаари адам, боьрша стага зуда а Дала кхоьллина ду шен хьикматца, хьекъал долуш, шен фарзанаш, ваджибаш тӀе а диркина, масалан, бах вай. Акхаро ма яц иза. Цундела и хӀуманаш, сов тӀех хӀуманаш дийцар, сий тӀе кхийдар, иза лар тӀехь хӀума дац иза, боьрша стагана зудчун юкъахь. Цу тӀехь доьзал кхоллар бац адамийн дуй, валлаху аӀлам. Так. А мичара ву боху? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Салам. Со Варандара ву-кх, бах ца дезара. Тайпана Варанда ву. Ӏаш Гикалахь вара. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Са хуьлучу хенахь ирахь Ӏан ваха мегий баха? И хӀун боху тӀе? Свидание боху, кара ма дац хьан иза? Ма дийцахьа хьан шоца? Са хуьлучу хенахь. Дера, иза са хуьлучу хенахь я цунна тоьхна хан яц муха дийча оцу Делан дозанашкахь лардичхьана дуй. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Балха вахале, сиха Ӏуьйре цӀа свидание вахе. Дела, хам ца хьасан баригаш. Са хилли, са хуьлучу хенахь боху, кхо ду те цунна, да. Буьйсанна вахаш ву те? Ӏуьйра ламазна вахаш ву те? Райпад, так, райпад Ногами матери хьадис достоверный дуй бах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Шай хьадиса, именно иштта хьадис, да, мо оцу нах, ша ненан дозалла дуьйцу хьадисаш дуккха ду деана, Ӏеламнаха юкъахь девзаш, цхьа, мо оцу умматехь девзаш хьадис ду иза, ма ша цхьа хьадис санна бух болуш дуй аьлча, Ӏеламнаха гӀийла ду олу иза, как хьадис эр ду-кх вай. Амма цуьнан дозалла, меца ду, ненан дозалла дийцина ду, иза Дела чӀогӀа, лерам кхузза чӀогӀа бина меттиг бу, Дела Элчан хьадисехь деанарг бух болуш, Бухари, Муслим чохь деана долу хьадисехь. Цундела и ша, амма шай хьадиса гӀийла ду. Шай хьадис гӀийла ду, масалан, ялсаманин ненан когаш кӀелахь ю бохуш долу хьадиса, валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Мегар, ахи. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Салам алейкум. Вай хӀинца дац доӀанаш хеза вайн, хӀинца дехьа-сехьа волуш хилла махкара, кхечу махка воцуш хилла, иштта ду вай хӀокху заман чохь. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цхьа доӀа дина, и цхьана чуьра ара волуш бохийта, я цхьа ца гайта, как, цара бӀаьрг, ну, вай, хӀинца нах невидим олу цунах вай, ну, бӀаьрг ца хӀуттуш адам дехьа-сехьа долуш, иштта доӀа ду, тӀаккха туьрма чохь чу буьхкина, набахти чохь бохуш, цхьа бӀозза ду, я тысяч, я эзар раз ца хаьа суна, мел ду хӀинца. Цхьа доӀа дича, и чуьра и ара ца вала йиш яц бусулба стаг бохуш. Иштта и бух болуш ду и дуьйцуш долу хӀумаш. Баракаллаху фик, ахи. Ва джаӀална хир ду-кх ахь дуьйцуш дерг, вай жима долчу хенахь доьшуш хилла долу. Постах чекхдолучу хенахь бахьанах цо. Да, иза сурат Ясин чуьра аят ду иза, «Ва джаӀална мин байни айдихим саддан ва мин халфихим саддан фа агӀшайнахум фа хум ла юбсирун» бохуш долу аят ду иза. И Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ша Меккара хӀижрат деш ара волчу хенахь, Ӏела шен меттана охьа а виллина, и цунна кӀелхевшина бехаш, ямартло я кӀелхевшина, вен кӀелхевшина бехаш, керист нах болуш, царна юьхь тӀе гӀум тухуш, иза хӀоранна коьрта тӀе гӀум юхкуш, иза царна юкъа и деша а доьшуш чекхваьлла дӀавахана аьлла деана ду-кх и сиратехь, массо сиратехь, массо сират чохь далош ду иза. Иза бух болуш ду, Делан Элчано дешна иза аьлла. И цунна дорсар бахьана мо оцу нах, и дорсар бахьана хӀинца, иштта цхьа меттиг ю аьлла хӀума дац, тӀаккха я хӀинца иза хӀораммо дешча, иза керистийн бӀаьргаш кӀелара, радарш кӀелара къайлавер ву аьлла хӀума дац. Я иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, иштта, масалан, керист тӀе охьатоьхча, иза дешалаш шу гур доцуш, бӀаьрг кхетар бац шуна аьлла деана меттиг бац. Ша Делан Элчано дешна иза, и маьӀна цуьнца догӀуш долу дела дешна-кх цо иза, масалан. Амма цу меттехь дуьрсина а дац иза. То есть цу меттигахь деана а дац иза, дуй, и къайлавала, то есть, как бы, чтобы и аят деша а дешна, къайлаваьлла а вац и церан бӀаьргаш хьалхара. Иза Делан болх бу иза. Делан болх бу иза, Делан аят ду иза, Делан Элчанна дайтина хилла долу. Ткъа иштта хьал ду цу хьокъехь. Цундела иза, тӀаккха, масалан, мухӀли чу валлаш волу саг ву иза, эзарза доьшахь, бӀе эзарза доьшахь а, иза, масалан, пенаш юкъа чекхваьлла аравер ву, масалан, и цунна цхьа Дала цхьа карамат лур ю аьлла деана цхьа хӀума а дац. Я иза цу чуьра ара ца вала, я дӀа ца хийца йиш яц аьлла деана хӀума а дац. Цундела, Аллаху аӀлам, и хӀума далил дезаш хӀума ду иза. Далил дезаш хӀума ду. И дезаш меге аьлча, масалан, цхьа хьехаман эр ду-кх вай, я как доӀа санна, масалан. Ва джаъа, масалан, Делан Элчано ма дешшаре, дезаш меге иза аьлча, деша меге иза. Масалан, хӀинца, пост тӀе кхочучу хенахь я кхечу хенахь, иштта, и маьӀна кхета а кхеташ, и маьӀна цунна хӀун ду хууш, масалан. И доьшуш хилча, хӀинца, масалан, Аллахумма астурни мо эр дара цо, масалан, я АллахӀ, дӀахьулвен ша аьлла, масалан. ТӀаккха иштта деша мега аьлча, деша мега иза, амма цо и дешча къайлавер ву аьлла, иштта кхетам болуш доьшуш дац иза, валлаху аӀлам. Сайдани, кхин цхьа хаттар дийр дара ас. ХӀинца кхин тахана хаьттинера со как раз. Стаг цхьа хӀума, цхьана рицкъанехь шена оьшуш долуш, и хилийта аьлла доӀа, или любой цхьа шена лууш долу хӀума дац, иштта и лууш долу хӀума доьхуш, доӀа дуй деш, и доӀа дича, и хӀума шена лууш дерг кхочуш хуьлуш. Ну, аса-м жоп муха делира, хьайна лууш долу хӀума и так, АллахӀе бен доьхийла яц, хьайна лууш ара именно цхьа доӀа дуй билггал бохург ду цунна, иштта цхьацца доӀанаш хезна шена, аьтто бе, хӀара де, и де, рицкъан тӀехь, кхечун тӀехь, син Иштта доӀанаш дуй, иштта билггал цхьа, билгалдаьккха. Делахь, билггал иштта, цхьа, масалан, цхьа бахьанаш ду, доӀан жоп хила бахьанаш ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина. ТӀаккха сужудехь ду: «أقرب ما يكون العبد إلى ربه فهو ساجد فأكثروا فيه الدعاء», аьлларг. Уггаре АллахӀана йисте шен лай цунна герга хуьлуш меттиг сужудехь волчу хенахь ду шуна, ша доӀа дечу хенахь шорта делаш сужудехь аьлла. ТӀаккха, масалан, и доӀа долочу хенахь Делан цӀарца хьахош, элчан салават дуьллуш, юха дӀадерзочу хенахь Делан цӀе хьахош, салават дилларца дӀадерзош. То есть догӀа ду аьлла-кх Делан Элчано, иза доӀан догӀа ду иза аьлла. ТӀаккха тӀаьхьара кхоалгӀа долчу дакъана, буьйсанна тӀаьхьара кхоалгӀа долчу дакъана дина долу доӀа. Я рузбан дийнахь тӀаьхьара сахьтана чохь дина долу доӀа. То есть иштта доӀанаш дан зама ю, иза ю Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалъяьхна, то есть вай лаха а лохуш, цу юкъахь и доӀа дан, и доӀан жоп хуьлуш йолу зама ю иза. ДоӀан Делан Элчано, АллахӀ Дала Делан Элчано чӀагӀо йина, доӀан жоп луш хуьлуш йолу заманаш ю уьш, масалан. ТӀаккха кхоалгӀа долу, то есть тӀаьхьара буьйсанна, масалан, буьйсанна тӀаьхьара кхоалгӀа долу дакъа эр ду-кх вай, последняя треть, часть ночи. Оцу буьйсанна, масалан, АллахӀ Дала сигала Ӏа урсе, цхьа а вуй шига доьхуш, ша лур ду шуна, цхьа а вуй гечдар доьхуш, ша гечдийр ду шуна, цхьа а вуй хӀума оьшуш, ша лур ду шуна бохуш, АллахӀ Дала вахьа а ву, хоьттуш ду аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀора буьйсанна. А цундела цу хӀуманах теша а теша, бахьана лелош волу сага, цунна цхьа шеко йоцуш доӀан жоп хир ду. Амма цхьа деша а дешна, цхьа мо оцунна, цхьа доӀа деша а дешна, вот цхьа, или цхьа азкараш деша а дешна, всё, я дешчул тӀаьхьа доӀан жоп хир ду аьлла, Аллаху аӀлам, цу хьокъехь суна ца хаьа хӀума. Валлаху аӀлам. Сайд-Ӏали, третий часть тахна иза, хӀинца Ӏуьйра ламаз дӀадаьлча, цхьа жимма, цхьа ши-кхо сахьт хьайна наб делахь, иштта самаьл Ӏуьйра ламаз хилале юкъ-юкъ юй? ХӀаъ, масалан, маьркӀаж ламаз йина Ӏуьйра ламаз юй, маьркӀаж ламаз Ӏуьйра ламаз юкъ, иза буьйса ю. Ас магӀриба до фаджра буьйса ю иза. И 12 сахьт хуьлахь нагахь санна, масалан, суьйранна 7 даьлча маьркӀаж ламаз хан хуьлу, Ӏуьйранна 7 даьлча Ӏуьйра ламаз хан хуьлу-кх вайшин. 12 сахьт иза хуьлахь нагахь санна, ткъа цунна тӀаьхьара, то есть тӀаьхьара кхоалгӀа долу дакъа иза 4 сахьт ду-кх, масалан, 7 дала 4 сахьт хьалха дуьйна дахьа хуьлий, буьйсанна 3 даьлча дуьйна дахьа дӀайолалуш ю-кх иза, и хан-зама. То есть 3 даьлча дуьйна дахьа Ӏуьйра ламаз хан тӀе кхаччалц, вплоть до фаджра. Кхузахь Ӏуьйра ламазний, маьркӀаж ламазний, например, 7 сахьт далахь, тӀаккха 3 сахьт, ах сахьт даьлча иштта мегар ду-кх, дуй? Цу шинна юкъахь 7 сахьт, маьркӀажний, Ӏуьйранний 7 сахьт далехьа, иза 2 сахьтий 20 минот хир ю-кх иза. ТӀаьххьара 2 сахьтий 20 минот Ӏуьйра ламаз хан хила. Да, да. Иштта хир ду-кх иза, валлаху аӀлам. Алла реза. Алла реза, массарна хийла. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ла илаха иллаллах. Ассаламу алейкум. Сайд-Ӏали. Ау. И таваф йина ваьллачул тӀаьхьа, и Замзам доӀа дой, Замзам хи молуш, и именно цигахь Ӏумра вала я хьаж деш вала, цигахь действительно дуй, я любое время дуй? Ну, и ша деанарг, иштта Делан Элчан суннат ду-кх иза, ша и тӀаваф динчул тӀаьхьа, Ӏумратехь деана ду иза. Ӏумратехь, хьаьжехь деана ду-кх иза. И тӀаваф динчул тӀаьхьа Замзам малар, дуӀа дина Замзам малар. Сафа дехьа валале. А вуьшта сан кхечу меттехь, оцу хьайн цӀа вала иштта дац, и действительно дац? Валлахи, хьадис ду цу хьокъехь деана, Замзам лима шуриба лаху аьлла. Хьадис ду цу хьокъехь деана, то есть Замзама ша малар нийяте хьаьжжина ду шуна аьлла. Цунна дуӀан жоп хуьлуш ду шуна боху санна хӀума ду-кх иза. То есть ахь нийят даре хьаьжжина хир ду шуна аьлла Замзам и малар. ТӀаккха иза ша и хьадис гӀийла ду олу Ӏелимнаха. Хьадис ша гӀийла ду. Цундела цу хьокъехь цхьа билггал тӀетовжийла йолуш хӀума дац. Амма дезох дуй иза билггал ду вайна. Дезох дуй билггал ду вайна иза. Кхечу хишшелла иза хууш ду. Амма именно дуӀан жоп хуьлу аьлла долу хӀума, Замзам молуш дуӀан жоп хуьлу аьлла долу хӀума бух гӀийла бу. Валлаху аӀлам. Так, бисмилла. Марехь йоцуш йолу зудчун кечъяла мегаш дуй боху. Марехь йоцуш йолу зудчун кечъяла мегаш ду шен чохь елахь иза. Шен чохь елахь иза. Масалан, цхьа кӀезиг-мезиг басар подар деш хазахетахь. Масалан, боху, нехан нахана иза гуш яцахь, галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. ТӀаккха, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ТӀаккха безам лагӀбелла. Деккъа лерам тӀехь даха мегаш дуй зудий майрий боху. Мегаш ду хьуна. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Безам ца хилча а ваха мегаш ву. Боьрша сага зуда а юкъахь лерам болуш, шайн дозанаш лардеш, Дала гӀиттина долу дозанаш лардеш, маслахьат дуьхьа хуьлийла иза, цхьана маслахьат берийн дуьхьа хуьлийла иза, я лерам дуьхьа хуьлийла иза, я мардей дуьхьа хуьлийла иза, башхалла яц-кх иза. Иза маслахьат дуьхьа доьзал боху ца беш, Ӏе йиш ю, яц Ӏе йиш ю, де цхьа шеко яц цу тӀехь. Валлаху аӀлам. Европехь Ӏаш ду, биъ бутт хьалха никахь дина маре ваха мегий? Муха? Биъ бутт хьалха никахь дина маре ваха мегий? Ваха, хьан ца хьа суна, Адам, ахь муха боху? Чечен, ва Ӏалайкум салам. Алхьамдулиллах, барак, машааллах. Ва ийяка, ахи. Буьрса видео бахьа де, баш буьрса ма яц. Если бороду сбрить, похожим на женщину бываешь, а не моложе, Александр. Вас просто приучили быть как женщины, поэтому. А мы остаёмся в своём виде, естественном виде. А так можешь мимо пройти, не обязательно комментарий оставлять. И да, вакъатир вай. Так, хӀун боху цо? Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. У меня вопрос, скажите, пожалуйста, джинны, у них будет свой рай или они будут в раю вместе с людьми? Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делахь иза церан шай ю я вай общий ю аьлла хьахдина хӀума дац. ТӀаккха АллахӀ Дала: «Ва ма халакътул джинна вал инса илла лияъбудун», боху, ша кхоьллина ма дац адам а, джин а шена Ӏибадат дай бен. ТӀаккха царна Дала Къуръан чохь, масалан, ялсаман чохь болуш болу зударий буьйцучу хенахь: «Лам ятӀмисхӀунна инсун ва ла джан», боху АллахӀ Дала. Царах кхетта бац шуна, то есть и зударий боьрша наха ялсаман чохь АллахӀ Дала кечйина болу зударшах кхетта бац шуна, боьрша нах адамах болу я джиннах болу аьлла. А цундела церан цхьа отдельно церан шай ялсамани я жоьжахати хир ю аьлла хӀума дац, уьш вай санна, АллахӀ Дала тӀе а диллина, вайна деана долу шарӀа царна а ду. Вайна деана долу шарӀа царна а ду. Вайна деана долу Ӏибадаташ царна а ду. Вай ша и кхоллар дуй, иза кхечу тайпана ду церан. Цундела шайн мир эр ду, цунна параллельный мир ю, оха дуьнен чохь бу уьш, шайн дахар ду церан, шайна юкъахь тӀом бу церан, шайна юкъахь, вай юкъахь дерг ду церан. ТӀаккха, амма дахар ша тайпа ду церан. Вай санна, то есть вай кхолларх бац уьш. Ткъа цундела, амма берзар, то есть берзар эхартахьа, иза джиннан а, адаман а цхьатера хир долуш ду, валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀун дина, хӀун дина, хӀун дина? Эр кхечу долу элпаш цхьаьна яжа ма дика хир дара Ӏада. Абу Халид, знани вовшах кхета, вовшах кхета. Цхьаьний боху, цхьаьний вовшах кхетта. УьстагӀ бийна шашлык юуш. Ӏийш ю вай, ю дера, хӀун яц Ӏийш. Вовшах кхеташ Ӏаш дац вай? Лев без гривы львица, боху, мужик без бороды девица. Иза а хаза ду. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Так, Telegram чу хьожур ву, иншааллахӀ. Дагестан 05, ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Алхьамдулиллах, баракаллаху фик. Так, адамашний, жинашний юкъахь долу пардо дӀадаьлла дукха хан ю боху, бакъ дуй те иза? Даллахь ца хаьа суна, хӀун пардо ду те цигахь дуьйцуш дерг. Пардо, Дала Къуръан чохь и пардо хьахдина а ду, шуна ца го уьш, царна шу го аьлла. ТӀаккха и пардо хир долуш ду къематде тӀе даллалц. ТӀаккха и пардо дӀадер ду аьлла, Аллаху аӀлам, суна цунах хууш хӀума дац. Дала хӀоттийна пардо ду-кх иза. И пардо хедо йиш йолуш дац. Я адамийн, жин агӀо хедо йиш йолуш дац иза. Я жинна адамийн агӀо хедо йиш йолуш дац. Масалан, жинна пардо хададина чу далахь адаман, масалан, цо хадинарг доза ду, Делан доза ду цо хадинарг. Адаманна деш зулам ду цо. ТӀаккха, муха олу цунах ала, нехан сий тӀе кхуьйцуш ду иза. Ткъа цундела иза юхатоха йиш йолуш ду, Ӏазап дан йиш йолуш ду, де йиш йолуш ду, иштта хьал хилча, масалан, боху вай. Цо доза хадийна хилча, валлаху аӀлам. تكلم بالعربي من فضلك. البث عندنا باللغة الشيشانية، معلش، مش بالعربية. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته في تاجикистан. Правда ли, что джинны бывают те, которые уверовали? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Да, шайтанами называются обычно джинны, которые ослушались Всевышнего Аллаха, то есть кафиры. То есть шайтан как бы параллельно кафиру. А так джинны, они бывают منا القاسطون, то есть منا المسلمون، منا القاسطون. То есть как они, то есть в повествовании Всевышний Аллах в Коране говорит тоже, гӀазкхийн маттахь дӀавелла со. Иза царна юкъахь, иман диллина, тхуна юкъахь цара шаьш дуьйцуш ду, тхуна юкъахь бусулба берш бу, керист берш бу аьлла. МуьтӀахь берш бу, муьтӀахь боцурш бу аьлла, Суратул Джин чохь. Цара шаьш хьахдина ду иза. Цаьргара деана долу къамел ду-кх и Дала дийцина Къуръан чохь. Делан Элчано Къуръан доьшуш хезачу хенахь цара дина долу къамел ду-кх иза. Ткъа цунах уьш, муха олу цунах ала, джинша, ша джин боху цхьа вон дош дац иза. Джин бусулба хила йиш ю, керист хила йиш ю. А шайтӀа иза адамах хуьлу шайтӀа, джиннах хуьлу шайтӀа. Масалан, Дала Къуръан чохь адам илбазаш аьлла-кх Дала Къуръан чохь, шайтӀа ду-кх иза адам илбаз. ТӀаккха и шаятӀинил инси вал джин аьлла-кх Дала. ТӀаккха Элчан шиъ цунна тӀаьхьабаьзна болчу нехан мостагӀий адамах а, то шайтӀанаш ду адамах а, джиннах а аьлла. Цундела и шайтӀа Ӏесваьлларг ву, генаваьлларг ву. ТӀаккха доза хадийнарг ву иза. Цундела иза адамах а хила йиш йолуш ду, джиннах а хила йиш йолуш ду. Валлаху аӀлам. Так. Так, кху тӀехь вай, иншааллах, тахана тоам бан мегар ду. Баракаллаху фикум. Вай 95 минут дӀаяьлла вай. Вай цхьа сахьт, ах сахьт ду билгалдаьккхина хаттарш жоьпанна. ЛадоьгӀначарна массарна Алла реза хуьлийла, Дала шен дуьхьа дойла. ТӀаккха вай шинара дийнахьа яра хаттар жоп нохчийн маттахь дӀахьош ю вай, еара дийнахьа гӀазкхийн маттахь дӀахьош ю вай. Шина дийнахь йолуш ю яра кӀирнахь, цундела сов тӀех ца дуьйлуш, яхха ца еш эфирш бина барт бара вай, тӀаккха хаттар илла-билла догуш хаттар делахьа, окху вай хаттар жоп аьлла канал ю, цу чохь агӀо ю, хаттар луш агӀо ю вай билгалйина йолу. Цу чохь дала йиш йолуш ду хаттар жоп. Яра хьехамаш аьлла йолу окхун каналли и хаттар ло агӀо, и эфир дӀа ма яьллехьа, цу чу деана долу хаттаршна жоп делла дӀайуьйр йолуш ю, важа эфир тӀекхаччалц. Вуьшта хаттар жоп луша меттиг вай билгал ша канал ю. Хаттар жоп аьлла канал цу чохьа лахьа оцу леву углехь тӀе ма таӀийна хаттар дала йиш йолуш ду. И бот вай жим-жим дӀайоккхур ю вай, и боцуш дӀайогӀур ю вай, и каналаш чохьа и хаттар дан аьтто хилча, атта а хуьлу иза, дика а хуьлу иза, тешаме а хуьлу иза. Цундела и некъ лелор бу вай хӀинца лай. То есть хаттар, яра хьехамаш аьлла йолу эфир йоьдучу хенахь кху чохь дала йиш хир ю. ТӀаккха важа хаттар жоп массо а хенахь йиллинарг ю хаттаршна. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Так, بسم الله.